Muhim, azul i tawmat, azul i yessma-tneɣ, aqa-x kidwem ɛawed, nus-d ɣawem. Nɛeqb-d ɣawem ḥuma ad taf kidwem nessiwer ci ḥaja. Mamec tessnem nhar-a wa ǧi ca d jjemɛa. D rexmis, walakin tiwecca jjemɛa wa ssineɣ yemken wa ɣax itiri bu lweqt lkafi bac xawem-d-nessij, bac akidwem nemsawaḍ, s uyenni nenqer-d temma jjemɛa, neqr-it-id ɣa ssebt, ḥuma ad taf akidwem nemsawaḍ, semma di lxaḍar-nneɣ, a ɣax yiri lweqt bac ad nessiwer mliḥ, ad nfekkar mliḥ. Ssneɣ illa twari d rexmis, aṭas n aytmaten qa xeddman, ḥedd ad ikkar zic. S uyenni ḥawleɣ ad ggeɣ cwayt live zic, azyen n tsaɛet semma x lweqt lmuɛtad. Lmuhim, mamec tessnem tiwecca, in ca Allah, ad niri di Oslo. Din ɣax cwayt, semma, ɣax din cwayt n ccɣer, aytmaten-nneɣ di Oslo. Yessma-tneɣ kadalik. Swejden-aɣ semma, swejden-aɣ aṭas n wussan, nzemmer nsemma ussan semma n Arrif. Din yiri semma ijjen ssehra ɣa uneggaru, ad din yiri ijjen daira mustadira semma, ad as-negg ij uɣimi d ameqqran, ad din teḥḍar ḥetta lmer'a rrifiya, ad ssiwrent, ad din yiri ijjen liqa semma meftuḥ i cceɛb semma n Skindinavya. Lmuhim, ad irint timesrayin semma ṣebḥant, s uyenni tqeddameɣ semma ijjen taḥiyya tameqqrant aṭas i aytmaten-nneɣ di Oslo, yessma-tneɣ kadalik, nessen semma tizemmar tɣimant semma mɣarent aṭas, ḥuma taf semma ijjen lwacun, niɣ ijjen lɛaila, ad kellfen zi manaya marra, ssujaden kulci بطبيعة الحال, smeɣɣaren zzayen-nneɣ aṭas, lianna déjà nruḥ ɣasen twarat-nni iɛdan, iwdan semma xeddmen fi ṣemt, wa teggen bu tɣuyyit, wa sɣuyyun, wa sen-d-itari ḥedd rexbar, walakin xeddmen بكل ما تحمل الكلمة من معنى. S uyenni qqareɣ-asen ssa ijjen taḥiyya tameqqrant, ijjen wazul d ameqqran, ijjen winat semma ij uqadir i kenniw, i kennint marra yisin rhemm d wemnus n Arrif, ḥuma taf ad nessiweḍ, niɣ ḥuma taf ad tessiwḍem ɣa zzat, ad tessuywam ɣa zzat. Idan, mamec tessnem aytma d yessma, tiwecca, in ca Allah, neccin ad neffeɣ ssa ɣa uzyen n nhar, ɣa 11 nuyur, ad nexḍer dinni i uɛecci, in ca Allah, direct, semma ɣa wani ij 5 ag 6, aqa din ijjen daira mustadira, mamec nniɣ. Kadalik, ad din yiri ij lmufaja'a tameqqrant, in ca Allah, tuɣa ssitimen Irifiyen aṭas, aṭas zeg wami, nzemmar ad nini qa yewweḍ-d nhar-nnes, yewweḍ-d lweqt-nnes, yewweḍ-d mani ɣa nini semma min nexdem di 2 iseggusa, tazriwin 2 iseggusa, niɣ ktar zi 2 iseggusa. Ssawareɣ awarni beddu n lḥirak, zemmareɣ ad iniɣ belli newweḍ, in ca Allah, semma nḥeqqeq ij n twarja, ij usitem itɛellaqen semma s ij n tenḍim siyasi rifi, بطبيعة الحال, ahdaf-nnes d mi xef ɣa yexdem, xas d-ssiwren, in ca Allah, tiwecca i aytmaten-nneɣ. Kadalik, semma ta d lmunasaba ḥuma taf, semma ad wejjheɣ, semma ij uraɣi i aytmaten-nneɣ da di Urupa, yessma-tneɣ, ad ṭṭfen semma nefs abrid, ad fekkaren, ad xarṣen, yeɛni ad assen tenḍimat, ad assen jemɛiyat i ɣa idafɛen semma x Arrif, i ɣa idafɛen x lqaḍiyya, i ɣa idafɛen x imar d tiwecca n Arrif. Ma ɣa qqareɣ awar-a, wa nzemmar, ar da qqareɣ daiman, wa tzemmar ad tesmuned Arifi imun deg ijjen mika, yemken mika-nni teqqars, yemken ad tuḍa, yemken ad tennufser, yemken ad sen-yuqeɛ ca, s uyenni. Kadalik neqqar-asen i aytmaten-nneɣ. Kadalik neqqar-asen i aytmaten-nneɣ, fekkaret xarṣet mliḥ, ḥuma taf semma ad tessem qa ayenni ihunen di Urupa, yemken trata n yiwdan, maci yemken, qanuniyan, trata n yiwdan zemmaren ad assen ttenḍim. Wa trajaḍ ca ijjen ttenḍim ad yisi rhemm, ad yisi amnus, ad yisi manaya marra, marra nemɛawan, marra nisi imunas, marra nfekkar, marra ad nekc fus i waya uya, yewweḍ-d lweqt mani nzemmar ad nini qa ḍaruri wa mu'akkad. Yiweḍ-d rweqt mani nzemmar a nini qa ta d rweqt mani Irifiyen ad xarṣen di tiwecca-nsen, ad xarṣen di tmurt-nsen, ad xarṣen di imar i ɣa yirin yecna, yeṣbeḥ, li'annahu yettaḍeḥ annahu wa din ra d-ijjen ad ax-yisi amnus, wa din ra d-ijj a x-iru, wa din ra d-ijj ad iḥekk irem-nnex ɣa yiccar-nnex. Lmuhim, manaya qa d ijjen tteqdim d ameẓyan waha, a nraja ijjen tsigunt, semma teɛbir majazi, a nraja ijjen tminut in ca Llah. Ataf akidwem nkumasa deg useddi-ya n ssitim a kiɣ tesseɛdum ijjen lweqt yeṣbeḥ, ijjen lweqt yecna. Muhim, a nkumasa awar. Mamec tessnem dayman, aqa-nex di tnayen imucan, semma di live bi lmubacir, aqa-nex di YouTube, aqa di ntaḥfeẓ g marra aytmatnex yeǧǧan rexxu di YouTube, 250 waḥed iɣezzan, ntaḥfeẓ zzaywem, nessitim a kiɣ tesseɛdum ijjen lweqt yeṣbeḥ. Kadalik aqa-nex di Facebook, 450 n yiwdan, kadalik nessitim-awem a kiɣ tesseɛdum ijjen lweqt yeṣbeḥ. Negga tnayen n liḥtimalat, mamec tessnem, li'anna tuɣa ɣax dayman amxumber n ttecwic, s uyenni nfekka a negg mara yuḍa wa yetɣima wa, u lḥemdu lillah, zeg wami nerẓem ṣṣefḥa-nnex marra-inex bṭabiɛat lḥal n YouTube, niweḍ semma a neqḍa x umxumber-a i tuɣa zi netɛana, yetɛellqen annahu mri ma nus-d a nessiwer taẓẓan-ax YouTube. Idan a nebda awar-nnex, ɣa nexda cwayt lmawaḍiɛ, rubbama tlata lmawaḍiɛ, semma tnayen neɛtabar mawaḍiɛ tanawiya, ɣa nexda ijjen lmawḍuɛ ra'isi, nsemma-t semma tawmat i da iɛawnen ɣas umi tqeddam ij uqadi d ameqqran aṭas, zeg iwdan ṣṣaraḥa dayman i da iticcen fus, dayman i kid ixeddmen, dayman semma i yessin rhemm, dayman semma qa ineḥḍan, bṭabiɛat lḥal, sekkiɣ ass-a ijj n wazul d ameqqran, neqqar-as aqadi Arrif itqadac x tzemmar-nnec, u bṭabiɛat lḥal aqa din aṭas n yaytmatnex, aṭas n yessetmatnex, marra ticcen-ax fus, marra tɛawanen-ax, marra wa ǧi d nec i tɛawanen ka cexṣ, tɛawanen, yeɛni, Arrif d rhemm d wemnus n Arrif. Ssnex bṭabiɛat lḥal aṭas n yaytma qa trajan ad yas semma Yuba, ad yeffeɣ nhar-a di live, rubbama iɛeṣṣeb, rubbama ixeyyeq, rubbama ad imneɣ, ad yini ca n wawar wa ǧi bu yamenni, maɣar minzi, mamec teẓrim, u min teẓrim ɛawed qber, din ijjen ḥemla mumenhaja, semma x lfikr-nnex wa qqax bu xafi ka cexṣ, walakin x ttiyar rrifi lḥurr danita di lmehjar. Marra rubbama din yaytmatnex raɣan-ayi-d, yessetmatnex kadalik raɣant-ayi-d, qqant-ac a Yuba, Allah yehdik, wa ttarax ḥedd, wa hejjmex ḥedd, wa qqax awaren iɛeffanen, nessen-ic min teɛnid, qqim semma rebda tuɛrid. Qqaɣ-asen i yiwdan-a, i aytmatnex-a d yessetmatnex-a, bṭabiɛat lḥal, awar-nwem wa nzemmar a t-neɣder, neccin nessen illa brak-nni u neccin d walu mamec neqqa dayman, u nec qqaɣ-awem wa d-ntarix ḥedd, maɣar wa d-ntarix ḥedd? Minzi ɣarnex qaḍiyya akbar, ɣarnex semma lmaṣir n cceɛb, ɣarnex semma lqaḍiyya n Arrif, ɣarnex iwdan d ccuhada, ɣarnex iwdan icciten rebḥa, yeɛni wa tzemmar a textazled, nix a tesswafeḍ marra imxumbara i xef tessiwrex rexxu, bac a tarid x ijjen bnadem, rubbama ihrec, rubbama ɣas macakil nefsiya, u din iwdan nessen-iten, a sen-d-yawi Ṛebbi ccifa, iwdan hercen, din iwdan steɛmaren semma lhirwin, din iwdan semma muttahamin, matalan, am ijjen ccexṣ. Yeɛni mayemmi awar-a, bac semma iwdan semma ad fehmen mliḥ ssabab n wawar-a, yeɛni xas kkex bi ɛujala, annahu lmuxabarat semma n ddula, lɛiṣaba lɛalawiya, saqan-d semma ijjen ḥiwar mufebrak, ɛla asas nec d tawmat Ɛaziz nessawar dayes, ntegg reqwareb i lmasira n 16, nehjem semma x mejmuɛa n lwujuh, ɛla asas semma ssab wa ccatm, uca iwdan-ayina usin-d semma lkalam-nni mufebrak, muzewwar, Photoshop, isin-d ssaṣen-t, maɛa lasaf, di lFacebook, bdan tɛellaqen xas, aɣzat semma bnadem min iqqa, aɣzat min itegg, walakin lḥemdu lillah الأغلبية الساحقة ssnen inna laxlaq-nnex wa x-t-jjin ca negg manay-nni, ssnen illa wa nzemma a nehwa ɣar lmustawa-nni unciw d anay-ina, mamec tessnem, matalan, din ijjen zi Hulanda, wa zemmax a s-arex, mayemmi wa zemmax a s-arex, minzi bnadem-a wa marra ssnen-t min yeɛna, bnadem ɣas محاولة القتل, tuɣa ixs ad ineɣ tamɣart-nnes, wac nec semma ccaraf-inu, nix d lkarama-inu, ad ffɣex di live ad arex lmarka-ya n iwdan, wac nec ad arex matalan x ijjen bnadem aqeddi Arrif, nix aqeddi Tiṭṭawin, yeɛni mebli, semma itɛic أسوأ ussan-nnes pauvre, itneffaḥ abarcan, wac necc lmustawa-nnex ad nehwa ɣar lmustawa-ya-nni-ina, yina belɛaks ay aytma, ixeṣṣ akis nedɛa, a ten-icafa Sidi Ṛebbi, a ten-isgenfa, liannahu nhar lweqt i ticcen semma i laḥrar d lhujum, maɛlik twejjhen semma ɣar lmexzen, ɣar nniḍam, rubbama iri ɣas ijjen nnafeɛ d ameqqran i Arrif, iri ɣas ijjen nnafeɛ d ameqqran i lqaḍiyya d lmaṣir n Arrif. Walakin bac ad inix ijjen wawar ay twadmem, nec ijjen ccexṣ i x-zemmax, yeɛni, a xas laḥḍex danita, huwa ijjen qqaren-as Faysal, yeɛni netta aqeddi grupu المجموعة الغنائية n Yitran. Yeɛni ccexṣ-a huwa الشخص الوحيد i zemmax ad ntaqdex, ma ɣa t-ntaqadex, waǧib u t-ntaqadex كشخص, walakin t-ntaqadex كفكر، كإطار، ka ijjen ḥajet qqaren-as lfen, i yeǧǧan d ijjen rrisala semma, yeɛni رسالة خالصة, d ijjen tebrat tessaqwaḍen-t i lɛalam, لغة n التسامح d التعايش, walakin min yewqɛen مع الأسف, ura netta yuḍa di lqarba, yisi-d iɛelleq d wa yejji min wa dayenni. Ṣṣaraḥa, xminni nessawar x lmejmuɛa n Yitran, tɣima d ijjen lmejmuɛa semma راقية, tekca aṭas i الأغنية الريفية, tekca aṭas i القضية الريفية, zzay-s i nermed ma meɛna ya Arrif, ma meɛna ḍhar ubaran, bac ad yas ijjen bnadem am yiwdan-a, semḥ-ayi ay aytma, لا يشرف بتاتا lmejmuɛa-ya umi qqaren lmejmuɛa n Yitran. Ad kemmrex lmuḍuɛ-inu, ad sbeddex da, ḥuma taf ad nadfet ad nessiwret di lmuhim, min yeǧǧan muhim, خاصة أنه wa ɣaḥ itiri bu lweqt aṭas bac ad nessiwer x التفاهة d الانحطاط. Idan mamec tessnem aytma d yessma, tuɣa din ijjen lmuḍuɛ, yeɛni rubbama mamec as-qqaren waɛraben, icɣer rbar, yeɛni n irifiyen, u rubbama d marra yenni ɣa yeǧǧa ur daysen ɛad ḍḍamir d linsaniya. يتعلق الأمر s ijjen wečma-tnex, qqaren-as Ixlaṣ Lbujeddayni, iǧǧi semmiḍa, tuɣa tweḍḍa لمدة n 17 yum, umi t-ɣa yafen ufin-tt temmut g ijjen udraɛ din yudes x taddart-nnes mani s-teffeɣ nix mani texreq d mani tiyma. Amezwaru, nec cexṣiyyan s yisem-inu d yisem marra irifiyen iḥurriyen, netqeddam ijjen ttaɛziya tameqqrant i rwacun-nnes i t-yudsen, yeɛni lɛaila-nnes tameẓyant, baba-s, yemma-s, aytma-s, d marra wi ɣas d-yudsen. Kadalik netqeddam ijjen ttaɛziya i marra irifiyen, yeɛni i iḍfaren lqaḍiya-ya, minzi danita tmess, maci imess ccexṣ, وإنما tmess linsaniya, imess الضمير الإنساني di الصميم. Maɣa bac ad teṭṭfeḍ taḥenjart ɣas ɛamayen u 8 chur, ad tisid ad tenɣeḍ, yeɛni manaya, مع الأسف الشديد, wa tzemmar ig la lḥayawanat, la lwuḥuc, ra iwdan iɛicen semma di الأزمنة الغابرة, ra iwdan iɛicen semma di الأزمنة البدائية, mustaḥil ay aytma ad awḍen iwdan ad rtakben ljarima-ya ta, مع الأسف الشديد. Idan netqeddam ttaɛziya, walakin ḍaruri ɣas negg ijjen licara, لأن lqaḍiya-ya d tameqqrant aṭas, labud xas negg ijjen xezrat, xas nessiwer ci ḥaja. Awwalan, semma nnuqṭa tamezwarut, semma i iṭaren di lmuḍuɛ-a, huwa annahu nhar umi temmuca, ruḥen yaytma-s, ruḥen semma familiya di lFacebook, yeɛni ɛermen-as ما يسمى بالسلطات, ddarak, d rqayed, d ccix, d lmuqeddam, walakin بدون أن يتحركوا, mamec qqaren waɛraben, قيد أنملة, wa nhezzen, wa darin rexbar بشكل مطلق. ردة فعل semma n السلطات كانت لا شيء. Idan, mermi d-ɣa banen, yeɛni السلطات, ca n iqzin n ddarak, armi d-tusa lqanat-nni n lɛuhr d lfujr, umi qqan dduzam, usin-d kis ijjen trata ɛla asas ɛezzun, teggen tizemmar, lakin fi lmuqabil, jjin faqaṭ baba-s, jjin faqaṭ yemma-s, d nitni i yetɛeddaben, d nitni i iɛezzun. وكذلك semma نشكر جزيل الشكر marra iḥudriyen i iɛezzun, i d-iggin llayfat, ونخص بالذكر semma ijjen lmawqiɛ yeḍfar lḥadath zi lbidaya, tuɣa ixeṣṣ-as marra, yeɛni حلقات بشكل مستمر. يتعلق الأمر, yeɛni, ṛadyu Imaziɣen Copenhagen, ssanita tqeddam ɣasen ijjen ccukr, semma s yisem-inu d nniyaba x marra iḥudriyen, marra neḍfar dinni, tuɣa ɣar lmustajaddat, nessen mani igga manay-nni, عن طريق ṛadyu Amaziɣ n Copenhagen, umi netqeddam ijjen ccukr, وكذلك مجموعة المواقع di Arrif, d mejmuɛa n ṣṣafaḥat, marra ggin tizemmar-nsen, marra ṣewwan-d, qeɛden ɣa idura, ggin ttaɛbi'a, ggin semma ttṣewwan-d ḥenjirat-nni, marra tuɣa ɛezzun ad teɛqeb tedda, walakin teẓrim nnit semma nnatija n manaya. إذن lmulaḥaḍ zi lqaḍiya-ya marra huwa tuɣa din ij lɛunwan ɛariḍ, nzemmar ad t-nextaṣar بالإهمال المطلق, nix بالإهمال المتعمد, i tenhej ssuluṭat n liḥtilal ameɣrabi, tmettalen di ddarak, d mxazniya, d rqayed, d xlifa, d rcyux, d rmquddam. Natija semma annahu taḥenjat-a di tji s upubri, wa nnatija wis tnayen annahu tentama ɣa ijjen buqɛa semma مغضوب عليها من قبل العصابة العلوية, lbuqɛa-ya umi qqan Arrif. إذن كذلك tuɣa din صمت مريب, حتى الصحافة الصفراء, حتى المواقع المخزنية, i tuɣa wa yejjin min wannin, tuɣa tsemma treṭṭaq nican lmawaḍiɛ tafiha, walakin xmi yetɛellaq lamr semma s lmaṣir d ṛṛuḥ n Buḥber d Arifi, wa t-id-isnewwiyen bilmuṭlaq. إذن mara negga lmuqarana ig nhar umi weḍḍan tnayen n yessmatneɣ tanurwiject d učmatneɣ-nni zi Ddanmark, tekka ddula, tekka lqiyama, wa ǧi bu qqax, yeɛni ḍidd ad ikka manaya, bilɛaks nfaḥ, ولكن كان على العصابة العلوية semma d ladruɛ-nnes الإعلامية والحقوقية, ra nihenti ad dexlent, ad ssiwrent, ad inint كلمة حق, ad ɛzunt. Mani ǧǧant ljemɛiyat nni umi qqan جمعيات الطفولة, mani ǧǧant ljemɛiyat nni umi qqant ma tqisec weldi, wac aḥenjat-a wa ǧi bu taḥenjat, wac taḥenjat-a wa tentimi ca ɣa الطفولة, بالعكس تنتمي ɣa الطفولة, تنتمي semma ɣa البراءة, تنتمي ɣa الإنسانية. Maca ura d ijjen ma yessiwer xas, ura d ijjen ma yehtem zzayes, faqaṭ semma tuɣa din cwayt n wawar xas yefsus, yeɛni s taɛrabt qqan-ac محتشم، مع الأسف. U manaya tessnem-t marra لسبب بسيط, anna tenni tentama ɣa ijjen buqɛa, ɣa ijjen tmurt qqan-as الريف العظيم. إذن mara tlaḥḍem, danita neccin daiman din iwdan semma iqqar-ac aqa tuɣa ɣas macakil ig wajjar-nnes, kur ij min iqqar, ولكن شخصيا نش أحمل كامل المسؤولية العصابة العلوية d الأجهزة-nnes بدون استثناء. بدون استثناء. Maɣar? Tṣewwret ay aytma taḥenjat 17 yum zeg wami tweḍḍa wa tt-ufin. Ruḥ ɣer Lḥusima, ad tarid mujarrad tadwina di tilifun, tadwina x Arrif, ad asen ad ak-arẓen tawwart ac-isin. Maɣar wa zemman ad afen taḥenjat-a? Tessnem maɣar? Minzi yenni tt ɣa yafen aqa-yen rhan ig lmuwaṭinin, aqa-yen tɛeddaben aytmatneɣ di Lḥusima, di Gemzun, di Nnaḍur, di Driwec, d marra المناطق الريفية الأخرى. Wenni ixs ad immet ijj ad immet, nitni themma-ten ijj n ḥajet, yeɛni wa tessiwired x tesɣart-nnec, wa tessiwired x lḥeqq-nnec, wa tessiwired x Arrif-nnec. أما غير ذلك, egg marra min texsed, wa nithemmi bilmuṭlaq ad iweḍḍa bnadem. U iḍenna ɛad teẓrim ay aytma, bac ad negg ij licara basiṭa. 14 iḥudriyen ffɣen zi Bni Cika, ruḥen kulan i ccit n rebḥar, والله العلي العظيم, ima raɣan di la marine, wa di d-isnewwiyen. Mara teẓrim ij n ttesriḥ igg-it ij umatneɣ ig ij lmawqiɛ di Nnaḍur, yenna-s wa ssineɣ cḥal i ten-itrajan, win d ɣa iɣaten, win d ɣa iɛawnen, ura d ij wa n-iɛiwen, ura d ij wa sen-ikci ufus, ijjin-ten d iwdan tmettan, armi mmuten, idda zzaysen ij n ccexṣ. في المقابل, ntaf annahu aṭas irifiyen, Kulan, xmi ɣa xedren ɣa Spanya, iqḍa-yasen liṣanas, niɣ wḍan, traɣan i la marine n Spanya, tas-d s ṭṭiyara, tasen-d semma aɛezzun ar ɣa yafen, maɣar? Li'annahu teḥtaram linsaniya, u nitni wa ɣasen bu lhadaf annahu ad immet bnadem, lɛaks n lɛiṣaba lɛalawiya i iteggen jamiɛ lmuḥawalat bac ad tneɣ axir insan arifi yedda di lwujud. Idan, necc min dayi semma, min dayi yeqqimen ḥaya di manaya marra, annahu ffɣent-id beɛḍ lwujuh, semma wa yetsedḥin, semma tqeddament-as ccukr i ssuluṭat annahu qamat biwajibiha, ɛilman annahu neccin nessen wa din bu lwajib wa la hum yaḥzanun, marra min din tuɣa din ttamaṭul lmuṭlaq d llamubalaṭ. Mayemmi tḥeccem, mayemmi teffɣem di live, tɛebbum xanect, yeɛni ddula, tɛebbum xanect i ddarak, i lmujrimin iqettaren, iceffan, iteṭṭfen rrecwa, maɣar wa teqqam kalimatu ḥeqq, maɣar dɣa tṣewwaḍ live ad tinid aqa nackuru semma ssuluṭat d ccurṭa lɛilmiya d ixariqen-nni marra? Neccin nessen illa taḥenjart-nni, التشريح الطبي الأولي بين قوسين يدل على أن taḥenjart-nni 24 سنة إلى غاية 48 ساعة كأقصى تقدير zeg wami dinni temmas, manaya nessen-it, وهذا دليل أن taḥenjart-nni tuɣa ucan-tt, rubbama nnuɣen days di taddart, rubbama ikka-d xasen reḥmu, isint uḥen ḍant, jjint dinni meskina, ggin lmesraḥiya, nḍant sirit, u mbeɛd sirit-nni ḍfant, yeɛni lqwarba tuɣa ntfarujiten di laflam, wa yeǧǧi ca di lwaqiɛ. Nhar-a idwer semma min tuɣa nɣezza di lawham, min tuɣa nɣezza di lqiṣaṣ d laflam, nhar-a ntwara-t di lwaqiɛ, di ddula nni umi qqaren lɛiṣaba lɛalawiya. Ta min jiha, wa min jiha taniya semma wa huna marbat lfaras amec qqaren waɛraben, danita iteqqes wur, iteqqes lḥal aṭas, xmi dɣa yeffeɣ semma ijjen kelb, ijjen wiydi, semḥet-ayi x lmusṭalaḥat awa, wenni umi qqaren semma Ɛebd Lmunɛim Lfettaḥi, mara twaram-t, iǧǧan رئيس المجلس الإقليمي di Driwec, wanita ijjen semma ijjen insan wa yetsedḥi, ijjen insan billahi ma ɣas ḍḍamir, wallahi ma yewweḍ ɣer lmustawa n linsan, wanita d ijjen lmedlul, d ijjen linsan ɛadim rreḥma, ɛadim linsaniya. Min itegg wa, nix min yenna, iffeɣ-d inna-s, قال المجلس الإقليمي سيتكلف بمراسيم الدفن. Semma اللعنة عليك مليون مرة. Xak cek d lmejlis-nni ɣar tentamid, d lɛamala-nni i c-innan awar-a, d lmawaqiɛ-nni lixbariya lmumexzana i d-yisin rexbar-a, ɛla asas semma dayes rxir, dayk rxir a ssi Ɛebd Lmunɛim Lfettaḥi, lmuherrib ddawli, a wenni wa yetsedḥin, wac taḥenjart temmut, ccher nettat tmenḍa, wa yessin ḥedd mani yeǧǧa, wa yessin ura d ijj mani teǧǧam, la ljamaɛat lmaḥelliya, la rru'asa, ra ta, ra ta, ura d ijj ma yessiwer zzayem, armi temmut, tusim-d نتكلف بمراسيم الدفن. Ggdeɣ a c-ggen ca n ttuhma, qa tqeṭṭid nhar-a x Muḥemmed Ssadis, li'anna Muḥemmed Ssadis حفار القبور, wenni iḥeffan semma imeḍran, qa tuyed-as lmuhimma, rubbama a c-ig ca n ttuhma ɣer zzat, ɛla asas munafasat semma ttuhma i Muḥemmed Ssadis. Idan semma ssanita s yisem-inu qqaɣ-ac اللعنة عليك, cek a wenni umi qqaren Ɛebd Lmunɛim Lfettaḥi, lleɛna semma x ddula-nni, lleɛna semma x lmejlis-nni ɣar tentamid, d lbaladiya-nni ɣar tentamid, d lɛamala-nni ɣar tentamid, d lqiyada-nni ɣar tentamid, qqaɣ-awem إلى الجحيم s kulci hwem, neccin ka Irifiyen, nhar-a wa zzawem ntettara d ijj n ḥajet, faqaṭ jjet-ax di tmurt-nnex, jjet-ax semma neddar mamec nexs, ffɣet semma ra ddula lɛiṣaba, ra lxawana-yayin umi qqaren Irifiyen, wanita umi qqaren Ɛebd Lfettaḥ zzaysen zi lxawana n ddula, zi lxawana n lɛiṣaba lɛalawiya, neqqar-asen مع الأسف الشديد, semma خاب ظننا فيكم, iwdan semma tuɣa nqeɛɛed, tuɣa iferreḥ, teqqaḍ-as qa d lustad, tuɣa nḍeḥḥec x ubarcan, neqqar-as abarcan wa yeɣri, qa d abuhari, qa jahil, maɛlic, mimma igga d wenni netta, qa wanita d lmuḥami, yeɛni ustad, yeɛni ɣas lijaza, ومع ذلك iffeɣ d amedrur, iffeɣ d rɛebd, iffeɣ semma d llaqit, iffeɣ ابن عاق للريف الوطن, wanita wa yeǧǧi bu d ijjen, aqa din ruruf, مع الأسف الشديد, walakin yina ɛad ad yas ijj nhar, mani ɣa twaḥakmen ijjen awar n ijjen, yina marra wenni yukcin fus i lɛiṣaba lɛalawiya, yinni yarin azeǧǧif d tẓaččan ɣa yarbaṭ, yinni yarezzun ad arren Arif mujbar d lɛiṣaba lɛalawiya, yina marra ad tḥemmlen lmes'uliya-nsen, ad twaḥasben, yeɛni أي دقيقة، أي ثانية. الثانية أعلنوا فيها الولاء nsen i العصابة العلوية, yina ad ttwaḥakmen بكل ما تحمل الكلمة من معنى, bac a xasen tessiwred marra qa dinni ruruf, walakin الحمد لله أنه الأحرار كذلك d ruruf, tiḥurriyin itxeṣṣen Arrif d ruruf, u d manay-nni dax ithemman ccin marra zi manaya. الخونة, ij uḥurri waha, mara iqqa كلمة حق, izemmar ad iɣelleb x waref n الخونة. Maɣar? لأن الخائن, wenni ixeddmen i العصابة العلوية, wenni iznuzan tammurt, wenni itacan tammurt i tijjar, wenni nhar-a ṭṭfen Arrif imun, zzenzen Arrif imun, tammurt x rebḥa mara ɣak, tammurt x rebḥa truḥ, yeɛni yina marra nessen الأهداف nsen, nhar-a stafaden u ɣasen ملفات الفساد, nhar ɣa yessiwer ad t-awyen ɣar ḥbes. U s lmunasaba, semma itwaṣel-d akidi ij umatnex zi Tazaɣin, lmesqaṭ rra's-inu, tammurt-inu xafi iɛizzen, yeɛni ربما مع الأسف ɛad ɛemmas ad t-nẓar, wi yessnen, Sidi Ṛebbi yessnen, iɛawed-ay-d ij lqiṣṣa tad semma di lmajal-a wa, waxxa lmewḍuɛ-a wa ɣas bu lɛalaqa mubacira ig lmukt n učmatnex d yiǧǧitnex Ixlaṣ, walakin لا بأس ɣas negg ij licara. Iɛawed-ay-d ij umatnex zi Tazaɣin, aqti din إلى حدود الساعة, wanita d ij نموذج حي للوضع semma المأساوي d wer iteddar Arrif, نتيجة lmafya n lɛeqqar, lmafya n العصابة العلوية، المجرمين المهربين الدوليين للمخدرات. Min da yetɛawad umatnex-a wa zi Tazaɣin, iqqar-ay بالحرف الواحد أنه di البداية ما يسمى، يعني البداية n tyemra, xmi d-itas din ij n 3 chur di ɛam, ربما zi ccher 11 إلى ccher 2 niɣ ccher 1, tiri din mesmuḥ ad tyemred, mesmuḥ ad teffɣed, ad traḥed ad tenɣed semma, ad tenɣed tisekkura d yedbiɛen, aqqa ɣax din xemsa n tsekkurin, xemsa n yedbiɛen, tasen-d lmujrimin-a wa yetsedḥin, ibda ineqqeḍ aysen, bac ad jjen tudart, ad jjen cwayt Arrif ad idda, nitni kurci ccin-t, ucan tammurt, ucan semma neqqen ruḥuc, rebḥa ucan-t, kurci ucan-t, wa jjin ura d ij n ḥajet, u manaya semma tiṭṭawin n lmuxabarat d ddula d lɛiṣabat Ɣezza, tejja-sen ad ggen marra min xsen i lxawana n Arrif, maɣar min zi lxawana n Arrif tafen ij الحماية المطلقة zi العصابة العلوية. Ad ɛeqbex x lmewḍuɛ d mayemmi i xas d-ssiwrex. Ay aytma, min iwqɛen umi ɣa yebda semma موسم الصيد, mamec as-qqaren waɛraben, kkan-d yudan ɣa ṣṣbeḥ, مسألة خطيرة جدا جدا, u neccin aqa-nex mestaɛeddin semma ɣa zzat ad netnawel lmewḍuɛ n lɛeqqar d lmafya itacan semma rɣwabi d rdecwa d tmura marra. Aytma d yessma, umi d-ɣa kkan yudan ɣa ṣṣbeḥ di Tazaɣin, ufin tammurt marra di Tazaɣin, teggen-as plaka, yura dayes: هنا تزاغين ممنوع الصيد. Yeɛni مسألة غريبة. Cek ɣak tammurt, memnuɛ ɣas tadfed. Maɣar? لأن lmafya-ya n lɛeqqar, lmujrimin aqayen din di Tazaɣin, مع الأسف ad d-yas lweqt i di xasen ɣa nessiwer s yisem, wanita d lweɛd. Ruḥen tarwa n ḥram, semma stɣellan iwdan aqayen di lxarij, qqiment dinni msakin ɣa temɣarin-nni, tweṣṣura waɣrin, ssaggadent dinni. Min iwqɛen ay aytma d yessma, taḥen s ǧiret, تصورت المافيا، العقلية المافيا, isin-d playek, ما يعادل nix ما يقارب 3000 hiktar n tmurt, ggin-as ccɣer n ttaḥfiḍ, memnuɛ ɣas tqarbed, ataf ɣasen lḥeqq nitni waha ad ays-yemɛen. Umi d-ɣa kkan yudan ɣa ṣṣbeḥ, wa fhimen walu, wa uminen walu, manaya. Ataḥ ad tqarbed dinni, tazzed ɣac tegga c ttahdid. Ruḥen yudan ɣa Xlifa, qa din ijjen ḥacakum wa ssexma d Xlifa, ura mamec ɣa neḥseb di Tazaɣin, ura netta متواطئ بشكل مفضوح ig lmafya-yina. Traḥen ɣas yudan iqqaren-as qa tammurt-inu, qa ggin dayes plaka, ma is-tekka plaka yawi tiggi. Wa sen-d-yari lexbar, lmuhim yuqeɛ din rhem, imenɣan, tamwinat, idxel lɛamil, semma tura d tadxel-nni tuggden bac wa iteffeɣ manay-nni x ssiṭara, u mbeɛd sbedden manay-nni, تصورت ay aytma, manay-nni tuɣa d ijjen lleɛba, mamec d ay-d-yenna umatnex, ad ssarsen playek-nni, ig lweqt ربما ad t-arren as-ggen ttaḥfiḍ. Nix ad t-arren ɣer lmilk lɣabawi, ataf ad d-yas axennuc, ad ays-yarbeḥ tmenyat, ad ays-yarr zzitun, ad t-yisi. Wa d ij lmuxeṭṭaṭ جهنمي خطير جدا, netta zeg Irifiyen ad ḥḍan tammurt-nsen, a xas dafɛen, a xas mmten, qa neccin lejdud-nnex mmuten x tmurt-nni, kenniw nhar-a tasen-d lmafya, من بينهم ijjen tuɣa-t رئيس جماعة di Tazaɣin, wanita meɛrufa ɣas d-uywax s yisem, d ijjen tnayen nneɣnin semma lmafya din di Tazaɣin, d yina yeggin lmuhimma-ya, mamec nnix rexxu بتواطؤ مفضوح ومكشوف ig السلطات المحلية بما فيهم رئيس الجماعة الحالي، d lxalifa, d lqayed, yina marra cacen di manaya, u nec أعدكم أنه ad neɛqeb ɣer lmuḍuɛ-a بتفصيل مفصل. Ad arẓmex ij lqaws مستقبلا إن شاء الله, ad narẓem ij lḥelqa i lmacakil i teddara Arrif, aqa-nex mestaɛedd ad ɣawem nser, aqa-nex mestaɛedd semma ɣa nesḥess min ɣa tinim, walakin بشرط ad aɣ-tawim rexburat lḥaqiqiya, ad aɣ-tawim rexburat ṣṣaḥiḥa, wa ax-tesxarriqem ca, u lmes'uliya s-as ma tḥemmlem kenniw, u neccin imeẓẓuɣen-nnex ad awem nser. Wenni teǧǧan di ca n ddcar di Arrif, di Temsaman, deg Wanwar, di Ben Tiyeb, Rekbdani, di Tazaɣin, di marra ddcwar-nni, di Tmasint, deg Imzuren, marra lmanatiq-nni lqarawiya di Arrif, wenni ɣa yeǧǧa lmacakil, wenni ɣa yeǧǧa ca n tamara, wenni ɣa yeǧǧa ca n ḥajet wa teǧi bu tenni, a ziɣ d-ittwaṣel, a ɣ-d-yukc lmileffat, a xasent nessiwer بكل مسؤولية. Nhar-a يتضح أنه nhar-a ntmenɣa ig Muḥemmed Ssadis, ntmenɣa semma ig lmurebbeɛ l'ijrami ameqqran, walakin yinni imeẓyanen aqa tacan, aqa neqqen, aqa teggen marra min xsen. Tṣewret bac ad tessnem di Tazaɣin, yeɛni abrid-nni umi qqaren abrid n Ssaḥili, jjihet n wadda yiwara n rebḥa يمنع منعا كليا ad dayes tebnid. Waxxa tammuɛt-nnec, wa ɣak bu rḥeqq ad dayes tebnid. في المقابل, traḥen ṣḥab المهربين الدوليين للمخدرات x rebḥa bennan, maɣar? Bac ad ssufuɣen taḥcict di rxaḍar, ad thekkulen ca di rxaḍar, u manaya marra twarat العصابة العلوية. طبيعة الحال wa sen-teggen ca, madam iwdan-ayin wa ddifiɛen x Arrif, wa tbennin القضايا المصيرية n Arrif, eggen marra min texsed, ولنا نماذج عدة qa-yen di lberlaman muherribin, nec wa ɣari bu lmuckil ig teḥcict, wa ɣari bu lmuckil ig lmuxeddirat, wenni ccɣer nec, بالعكس. بالعكس، mali التاريخ، aqa din semma مجموعة الدول على المستوى الدولي arin semma العمل di teḥcict مسألة قانونية. هولندا، كندا، din ijj n wilayat meqqrent deg Marikan, California, mani tuɣa iḥekkem semma Arnold Schwarzenegger, dinni مثلا Uruguay, dinni مجموعة الدول الأخرى xeddmen بشكل قانوني di teḥcict. Ura neccin كشعب ريفي من حقنا أن نستفد semma s lxayarat-nnex بما فيها النبتة umi qqaren القنب الهندي. Maɣar lla? Walakin bac ad stafadden xemsa setta n yiwdan, yina marra xeddmen semma ixef-nsen, d nitni i yesɣarqen semma iwdan, d nitni i iḍiɛen issma-tnex di Arrif, d nitni i yarin tammuɛt tsekwa 3 melyun, 4 melyun di Nnaḍur, yeɛni tammuɛt n mufrad tsekwa ad tesɣed s 1000 derhem, niɣ s 2000 derhem maximum, tedwer teg 3, 4 melyun, marra d yina i tt-yarin. Maɣar? لأنه wa din bu ca n lqanun ad iqennen tamesract-a, yeɛni n teḥcict, s uyenni neqqar, s uyenni ntentaqad, walakin xmi ɣa idwer lmuḍuɛ بشكل قانوني, ad tafex denni nzemma ad neḥtarem, ad nweqqar, walakin ixessa taḥcict-nni ad tenfeɛ Arrif, ad tenfeɛ المناطق الريفية, wa ǧi bu ad tawim tiɣaruba n teḥcict, tiɣaruba n tmenyat, ad tent-tessekkem ɣer Ddar Lbiḍa, d Rrbaṭ, ad zaysen teggem lɛalaqa ig Lhimma d lmujrim-nni akken istafezzawen umi qqaren Ilyas Lɛumari lxayen, yeɛni d manaya, yeɛni wa t-nqebber بالمطلق. إذن، ad neɛqeb semma mani s nenṭaleq, ayt Wadmem semma ffɣex zi lmuḍuɛ, walakin ɣas lɛalaqa دائما الاحتقار semma الإنسان, tmuɛt n Arrif, s uyenni udfex di lmuḍuɛ-a. إذن nnix أنه iǧǧi-tnex niɣ uǧma-tnex Ixlaṣ temmut, ad tt-yerḥem Sidi Ṛebbi lɛalamin, cahida. Walakin nec ticceɣ-awem semma ijj n lyaqin, wa tiri ca d tameggarut i ɣa yemmten, bal ad mmten Irifiyen aṭas u aṭas u aṭas, u ad qqimen tmettan Irifiyen, tmettan trifiyin, إلى غاية ad immet axir Arifi, niɣ ad intaha التواجد الاستعمار ameɣrabi zi Arrif. Ad neɛdu ɣer lmuḍuɛ الثاني. S lmunasaba, ɛemmas wa tewwiḍex ṣṣaraḥa, di YouTube rexxu qa din 1000 mucahada. Ɛemmas wa tewwiḍex ṣṣaraḥa. Yeɛni manaya itcejjaɛ ad nestamer ɣer zdat, itcejjaɛ أنه يعني ما يسمى بالإعلام البديل d wenni d lmusteqbel i القضية الريفية. Bac ad tawḍeḍ 1000 mucahada di YouTube, yeɛni wa yeǧǧi ca n ḥajet tameẓyant. S uyenni qqareɣ-asen i aytma di YouTube, ad qadawem aṭas, u neccin aqa-nex da لخدمة الريف إلى غاية semma آخر يوم di tudert-nnex. Ad neɛdu ɣer lmuḍuɛ الثاني. دائما في إطار semma rehmum d imunas d tamara Irifiyen s adu uḥewwes aɛalawi. Umatnex Murtaḍa Iɛemracen. Mamec tessnem marra, lmuɛanat n tawmat Murtaḍa Iɛemracen yemken zeg iwdan yesseɛdun aṭwal mudda, rubbama netta d tawmat Naṣar, yesseɛdun aṭwal mudda n ssijn linfiradi. Waḥid. Tawmat Murtaḍa Iɛemracen zeg iwdan itɛerrḍen i waṭas n nehracat. Tnayen. Tawmat Murtaḍa Iɛemracen zeg iwdan itɛerrḍen i ijjen ḍḍulm semma jair, xaṣṣatan anna Murtaḍa Iɛemracen zeg iwdan umi yemmut baba-s, nnatija n umnaɛ-nni seg lḥugra-nni d ḍḍulm-nni, yari-t ɣa wur, mɛa netta meskin tuɣa cwiṭ lmuckil deg wur, immut ikka ass-nni. Tawmat-nnex Murtaḍa Iɛemracen, rubbama zi lwaḥidin i ǧǧan mutabaɛin bituhmat lirhab. Netta, tawmat Hicam Daluḥ, qa iḍerqen-as-d, marḥaban bih ɣa tudart, d umatnex ixax iɛizzen, Ɛacur Lɛemrawi, mmi-s n Ayt Caca, kadalik ura netta muttaham, nix mutabaɛ bituham lirhab. رغم أنه اتفق الجميع بما فيها الأعداء n tawmat Murtaḍa أن Murtaḍa Iɛemracen wa jar-as-d l'irhab إلا الخير والإحسان. Wa jar-as-d ig ttaṭarruf إلا الخير والإحسان. Wa jar-as-d semma ig l'irhab d l'afkar lmutaṭarrifa إلا الخير والإحسان. Walakin lɛiṣaba lɛalawiya ɣas ijjen rray nneɣni, tus-d tmenɛ-it, tenḍar-it di reḥbas, ijja tamɣart, ijja yeǧǧi-s meskina ɣas ɛamayen ma 3 snin, nhar-a qa yetɛana, nhar-a iwweḍ rexbar حسب مجموعة المواقع على أساس يعلق الإضراب عن الطعام, walakin armi ihellek yuḍa, isin-t ɣa sbiṭar meskin, rexxu nessen l'aɛraḍ, xminni tɛezzmeḍ الإضراب عن الطعام, itiri ɣas l'aɛraḍ walaw, yeɛni, ijjen mudda tameqqrant. Idan, marra lmuɛanat tina, ḍaruri ixeṣṣ ad nfekkar, ad neɛqeb cwayt semma ɣa deffar. Tawmat Murtaḍa Iɛemracen, g wussan n lḥirak, qbel ma ad bdan مسلسل الاختطافات, yesteqber-d wenni umi qqaren Ḥasan Urid. Ḥasan Urid, tuɣa-t semma ناطق رسمي جمعة باسم القصر العصابة العلوية, tuɣa-t كذلك مستشار المجرم محمد السادس, isteqber-it-id di taddart-nnes, yeɛni بتنسيق ig بعض الوجوه ssa zi Hulanda, rubbama wa ǧi bu d lweqt lmunasib a xasen d-nessiwer. Min inna? كذلك rebɛaḍ iṣaḥafiyen min umi qqaren lḥizb-nni n lBAM. على أساس أن iwdan-a usin-d semma بشكل من الوساطة, ad qtarḥen semma التهدئة d lhudna. Maca, نذكركم. Wac lwasaṭa tuɣa itegg wenni umi qqaren Ḥasan Urid tenjeḥ? Wac tewwi-d ca n nnatija? Mani ǧǧan yinni tuɣa itedɛan ɣa lhudna, ديروا عقلكم، راه سيدكم غادي يصاوب ليكم، راه كدا وراه كدا. Wenni umi qqaren Rramid, lwuzara, lḥuquqiyin. Gget cwayt n lhudna, wa ǧi bu Arrif nhar-a i d ur hadi, nnatija n lɛeskar d lmexzen d lmuxabarat, الريف صار هادئا mamec qqaren waɛraben. Walakin, wac ḍelqen-asen-d i aytmatnex? La. Wac ḥeqqen-asen lmaṭalib-nni xef ffɣen? La. Wac tḥeqqeq lɛadala deg yinni yenɣin Muḥsin Fikri? La. Wac nessen wi yenɣin Ɛimad Lɛettabi? La. Ura d ijj n ḥajet wa yetḥeqqeq zi lwuɛud lkadiba i tuɣa t-iccen بما فيهم wanita umi qqaren Ḥasan Urid, amexzani i iɛerḍen على أساس ijj n jjellaba annahu netta d Maziɣ, nix yinni umi qqaren Imaziɣen n sserbis, nix Imaziɣen n ddula n lmexzen. Min iḥeqqen zi manaya? لا شيء. Mani teǧǧa lwasaṭat n Lwadiɛ, Ɛeyyuc, inna tuɣa traḥen ɣar ḥbes, tḥeccen dinni x imeḥbas? Min darsen iḥeqqen? Walu. Idan, ɛiwaḍ, nniɣ-d awar-a, ɛiwaḍ a x-tḥemmlem lmes'uliya i neccin ɛla asas qa nesɣarreq niɣ leqwareb-nni teggem amenni. Wa ḥemmlet lmes'uliya i nniḍam. Ḥemmlet lmes'uliya i lɛiṣaba lɛalawiya d labwaq-nnes وما أكثرها. Min ggin di Arrif? Maɣar wa zemmar tḥasbem yina? Maɣar tḥasbem-ax ɣa neccin, axmi d neccin i yeǧǧan d ddula? Axmi d neccin semma i d-yukcin l'awamir ad nɣen tawmat-nnex Ɛimad. Axmi d neccin i d-yukcin l'awamir ad nessecmeḍ xemsa di Lḥusima. Maɣar wa zemmam ad tessiwrem كلمة حق, ad tḥeddem lmes'uliya, a s-tinim i lɛiṣaba lɛalawiya, qa marra min itedda i Arrif, natija n lexdayem-nwem, d ttaṣerrufat-nwem, d ttaɛessufat-nwem lla insaniya. Maca fi lmuqabil, neccin semma ṭṭeyyar-nni ɣa ntentama, التيار الحر danita di Urupa. Wac wa d-neffiɣ ca nhar amezwaru, nenna-awem wa dayes ntiqqat ca? Wac wa d-neffiɣ أول يوم, nenna-awem qa ayenni d tarwa n ḥram sxariqen xawem? Wac wa d-neffiɣ ca nenna-awem qa ayenni wasaṭat mecbuha? Wac wa d-neffiɣ ca nenna Si Ḥasan Urid ejj Arrif, ruḥ traḥed ɣar ccer-nnec? Wac نعم أم لا؟ نعم. Nḥeḍḍa zzaysen, nenna-asen ḥḍat ixef-nwem a Irifiyen, wa ttiqqat ca di lwuɛud lkadiba. Wac Irifiyen ɣasen ddakira qaṣira ɣar ddaraja-ya? Wac iḍennat i tuɣa dinni 20 febrayer, kcin-ax lwuɛud, ad aɣ-d-ɛeẓmen semma tteḥqiq di xemsa cuhada? Wac newweḍ ɣar ca nnatija n xemsa cuhada? Wac tteḥqiq n Ɛimad Lɛettabi nuyuɛ dayes? Wac tteḥqiq n Karim Lecqer nuyuɛ dayes? Wac tteḥqiq n Kamal Lḥessani nuyuɛ dayes? Wac tteḥqiq n Rifinox nuyuɛ dayes? Wac tteḥqiq n iwdan n 84 uwin ca nnatija? لا وألف لا. Walakin Arifi, بما أن Arifi ɣas leɛqel itettu deɣya, tiwecca g 2025 nix g 2030, mara iqeddar Allah yuqeɛ ca ɛawed ca lintifaḍa, ad mmten yiwdan, ad yas nefs lmexzen, nefs laliyat-nnes, nefs labwaq-nnes, nefs lwizara-nnes, ad asen, ad ntetqebrem ay Irifiyen, ad ntessidfem ɣa taddart, a ɣasen tḥessem, ad ntiqqem, waxxa di lɛaqel lbaṭini-nwem tessnem illa tqeṣṣan xawem, tessnem maɣa, لأن Irifiyen ɣasen ذاكرة قصيرة, wa tamnen ca s lmes'uliya, wa timnen ca belli netta d bnadem ad idda, ɣas lḥeqq di tudart, ɣas lḥeqq di tirelli, ɣas lḥeqq di lkarama. Min ɣawem, tɣir-awem ɛad, xmi d ɣa yaḍ bnadem qustim, qa ad iḥekkem, qa ɣas ssulṭa, لا وألف لا. Ssulṭa aqa-tt ɣa cceɛb, aqa-tt ɣa linsan arifi, maca mara yumen s yixef-nnes, mara yumen s tudart-nnes, mara yumen s l'irada, mara yumen s umezruy d ttarix-nnes. Nhar-nni ɣa tirim ɣawem cwayt n ccan, i ɣa tawḍem ad tḥeqqem mejmuɛa n lahdaf. Amma mkur amu ad tɛawadem nefs lɣalaṭ, ad tɛawadem nefs les fautes, nefs les fautes-nni i teggim ig rejdud-nnex g 1921, nɛawed-asen di 58, nɛawed-asen di 84, nɛawed-asen g 2011, nɛawed-asen g 2016, u necc aqa-yi ɛla yaqin a sen-nɛawed ḥetta g 2030 nix 2040. Idan, danita ticx ij n ssu'al. Umi yuḍa Murtaḍa Iɛemracen, nix umi yudef di الإضراب عن الطعام, iruḥ ɣas Ḥasan Urid? Wa ɣas iruḥ ca. Umi t Dermukt, iruḥ ɣas Ḥasan Urid? Wa ɣas iruḥ ca. Yuwi-d ɛam di sijn infiradi umatnex Murtaḍa. Iruḥ ɣas wenni umi qqaren Ḥasan Urid? Wa ɣas iruḥ ca. Idan tḥeccen xawem. Wa tḥeccen xawem, tḥeccen xawem ay Irifiyen. Mara qa kenniw di موقع قوة, ihekkan tsemma d imedrar. Qa teẓrim nnit wenni umi qqaren lwali Lyeɛqubi. Tuɣa yeqqim din itxeyyaḍ ccawariɛ di Lḥusima. I nhar umi ɣa jemɛen yiwdan, nhar-a wa tẓarrem qaɛ. U nhar-a mara yemsaga kidwem a kenniw s ṭumubil. Maɣa, idan xmi d ɣak itas rmexzen, itas-d ɣak faqaṭ mara qa di موقف ضعف. Mara qa cek di موقف قوة, itas-d rmexzen ذليل مذلول. Walakin neccin ka Irifiyen, wa nessin bu wa nestɣel lmawqiɛ-nnex n lquwwa, i da neǧǧa bac a zzayes d-nawi nnfeɛ i Arrif. Belɛeks, xmi ntiri di mawqiɛ quwwa, nqebber semma lmuṣalaḥa, xmi ntiri di mawqif ḍeɛf, nqebber lmuṣalaḥa, u awar-a twejjhex-t-id bilxuṣuṣ i beɛḍ lwujuh i iɛezzun ad ggen lmuṣalaḥa g lɛiṣaba lɛalawiya, qqaɣ-as-d ssanita, ad tertakbed akbar ɣalaṭ ay Arifi, wenni ɣa itedɛan ɣer lmuṣalaḥa, ɛla asas ad iqḍa x iḥurriyen di Urupa bac ad d-reqqen i tarwa-nnes. Llan wa asen-d-tecqen, ḥuma ad reqqen-asen-d mamec ten-ɛezzun nitni. Idan wenni itedɛan ɣer lmuṣalaḥa, wenni itrajan lmuṣalaḥa zi lɛiṣaba lɛalawiya, qqaɣ-as-d ssanita, qa wanita d ijj n lɣalaṭ d ameqqran tertakabem-t. لا مصالحة مع العصابة العلوية. La muṣalaḥa ig wenni yenɣin Muḥsin Fikri. La muṣalaḥa ig wenni ɣaṣen i Rifinox. La muṣalaḥa ig wenni yenɣin Kamal Lḥessani. La muṣalaḥa ig wenni yenɣin Karim Lecqer. La muṣalaḥa ig wenni yektin Ɛimad Lɛettabi s uqaṭas. La muṣalaḥa ig wenni iḍerqen i Arhaji zi yemmut Ɛebdelḥafiḍ Lḥeddadi. La muṣalaḥa ig yinni yenɣin iwdan di 84. La muṣalaḥa ig yinni d-issekken rɛeska ɣtaṣben yessma-tneɣ di 58. La muṣalaḥa ig yinni itḥalfen ig Fransa d Uspanyu, ktin-ax bi lɣazat ssamma g 1927. La muṣalaḥa ig yinni ukcin amr mubacir ad scemḍen xemsa n aytmatneɣ, umbeɛd nḍɛen-ten di lbank cceɛbi di Lḥusima. Neqqar-it-id ssa s yisem-nneɣ, u la muṣalaḥa ig lɛiṣaba lɛalawiya, lmuṣalaḥa lwaḥida i ɣa yirin ig lɛiṣaba lɛalawiya, ad tiri di lmaḥakim dduliya, u d wa d lmewḍuɛ ljawhari xef ɣa nexdem ɣer zdat, mamec ɣa negg a naweḍ ad nessiweḍ lmujrimin-ayina, ad nawi ɣer lmaḥakim dduliya kamujrimi ḥarb, u neccin ɣax jamiɛ ladilla melmusa bima fihim. Aqrab jarima irtakeb-it lɛiṣaba lɛalawiya huwa Ɛimad Lɛettabi d xemsa n ccuhada di 2011, 20 febrayr. Idan, neccin wa nɛezzu ḥedd ad issiwer nix ad issas milef lmuṣalaḥa s yisem-nneɣ, neccin ka Irifiyen, anect tettuɛsem nettuɛsi tra neccin di Arrif, لا مصالحة مع الاستعمار والاحتلال العلوي إلا بجلاء آخر جندي عسكري مخابراتي مخزني خائن من بلاد الريف. Ar xdenni uca neɛzu ad nessiwret x lmuṣalaḥa. Ad neɛdu ɣer ijj lmewḍuɛ nneɣni. Lmewḍuɛ-a wa, lmewḍuɛ aneggaru. Mamec nniɣ aǧinna, iɛawen-ayi dayes ijj umatneɣ zi Arrif, zeg iwdan ixeddmen semma fi ṣemt. Itɣima rubbama ɣer fjaɛ, ɣer ssbeḥ. Netta iɛezzu x internet di Arrif. Rubbama warna-wem d-asen cwayt ɣaribin. Walakin d ijj n tidet. والله العلي العظيم إلا d lḥaqiqa lmuṭlaqa. Iwdan-ayina يشتغلون في صمت. Ttectaɣalen nican ura d ijj wa sen-d-yarri rexbar. Isin Arrif فوق كل اعتبار. U iwdan-ayina usin-asen-t-id mejmuɛa n lfuraṣ ad tweḍḍfen ugin, usin-asen-t-id mejmuɛa n lfuraṣ ad uyuɛen ɣer Urupa ugin, nnan-ac ad neqqim da. Da ɣa nemmet, da ɣa nedda, da ɣa nenḍer wa negga ca. S uyenni tqeddameɣ-asen ijj n ttaḥiyya, iḥtiram, ijj n ttaḥiyya zi ra ǧǧaɣ amur-inu, s yisem-inu d yisem marra iḥwariyen, qqaɣ-as d kenniw d tiṭṭawin-nneɣ di Arrif, d kenniw d imejjan-nneɣ di Arrif, bra kenniw wellah ma nuyuɛ ara asurif ɣer zdat. Iwdan-ayina, semma tɛawaden-aɣ-d semma lwaḍɛ-nsen, mamec tteddaren, lazma i di ttɛicen, والله العلي العظيم. Uca yenna-yi-d ijj n wawar. Yenna-yi a Yuba, axir merra semma ssiwrex akides. Mcawarex kis g ijj lmewḍuɛ, nniɣ-as a tawmat, nniɣ-as a c-iniɣ lmeɛqul. Xiqex cwayt, tɛeṣṣbex cwayt. Min c-yuɣin? Nniɣ-as teẓrid semma cḥal d lhujum, cḥal d ssebb, cḥal d ccetm, cḥal d awar aɛeffan i nkessi, bra ma neggra d ij n ḥajet. Yenna-yi a tawmat, ra cekkreɣ imeddukar-nnec marra. Yenna-yi Arrif issen wi itexsen Arrif, issen wi iddafaɛen x Arrif, issen wi yeqqan awar x Arrif, issen wi yeqqan tidet x Arrif. Taktaw-am iwdan-a, xedmet, yeɛni, ḥtarmet lmes'uliya i d awem-yemmarsen x weɛrur. Ttut xawem iwdan-a, jjem-ten qa yina, qa wa s-kkin ura tabṣeč, iwdan facilin munḥaṭṭin. Qa kenniw ɣawem ij n lmakana ɣa Arrif ɣanex. Yenna-yi, wa ǧi bu qqaɣ-ak awar-a bac ad tenxerɛed, niɣ bac ad tenxerɛem, lla. Qqaɣ-ac awar-a bac ad tessned lmes'uliya i c-immarsen x weɛrur. Ad tessnem lmes'uliya d awem-immarsen x weɛrur a tawmat Yuba. Yenna-yi awar-a qqaɣ-ak-t-id i cek, in-asen-t i imeddukar-nnec, in-as-t i semma i tmeddukar-nnec i kic ixeddmen marra, in-as xedmet, fekkart illa ɣawem ij n lmaṣir d ameqqran, ɣawem semma ij n lmes'uliya d tameqqrant, ttut xawem iwdan-a. Ṣṣaraḥa, umi ɣa srex i wawar-a, i'ettar xafi aṭas, بالله العلي العظيم. Min da yenna meskin? Yenna-yi cḥal di ssaɛet rexxu? Nniɣ-as d 4 n ṣṣbeḥ. Yenna-yi mara nniɣ-ac aqa-yi ɛad di barra, ɛezzuɣ a kic-d-ssiwrex, li'annahu tuggdex ad ssiwrex zi taddart, tuggdex ad aḥex ɣer lqahwa, kurci belleɛ, yenna-yi aqa-yi kessix da tesmeḍ. أقسم بالله, awar-a s-t-sriɣ i refjar itedden. Refjar itedden, ttaqed di barra, issakwaḍ-ayi-d, iticca-yi-d semma teswiɛt, itɛawan-ayi-d, iteffeɣ-d ij n bnadem semma aqed di Hulanda, niɣ di Fransa, niɣ di Biljik, ad iɛan reḥmu, ad isu mliḥ, ad icca mliḥ, ad ikeyyef mliḥ, ad yas ad ibda ihejjem. Yeɛni, ad nfekkar ɣa g iwdan-ayina. Ad nfekkar tsemma ɣa di rxaya n iwdan iteggen ktar zi lmejhud. U iwdan ɣrin, waɛyin, mteqqfin, ɣasen jawa'iz ɛulya, ɣasen ina d l'uṭur, les cadres du Rif. ومع ذلك, nniɣ-ac itɣima di barra ar 5 n ṣṣbeḥ bac a k-id-issiwer, ayini ha min negga, ha min negga, ha min negga, yeɛni كشكل من التنسيق. Ɣa uneggaru ad yas bnadem semma بدون حياء ولا حشمة, ad ihjem, semma ad ig ssebb wa ccetm, ad iɣder marra min nebna di ɛamayen 3 snin, كما هو الحال di live-nni ameggaru, wa nexs bu xas nessiwer مع الأسف الشديد. Iwaren-a yenna-yi-ten ammu ḥerfiyan, nec wa d-nnix walu, yenna-yi walakin ḍaruri ad tessiwḍeḍ bac ad ssnen yiwdan min teggen, ad ssnen yiwdan mani negguɛ d mani ntnus. Idan xmi ɣa tesrid awar-a, xmi ɣa tesrid iwdan-a min qqaren, wac semma ɣak yiri ca n lǧur'a, wac ɣak yiri semma ca n umnus, wac ɣak yiri ca uxeyyeq semma deg wur-nnec ktar zi min d-iǧǧan yina? Wac ad ak-yiri ca n umnus ktar zeg umnus n Arrif d min teddaran yiwdan-ayina? Ḥcuma xanex, والله العلي العظيم illa ḥcuma. Semma d rɛib, d l'ihana. Wac bnadem iteffeɣ-d semma 6, 7 n tsaɛatin di live netta yessawar x uma-s? Wac a yeǧǧa, ca wa yeǧǧi? Wac iwdan-a zeɛma wa ɣawem bu lmawaḍiɛ xasen tessiwrem illa neccin? Wac wa ɣawem semma bu lmawaḍiɛ ad terḥem l'afkar d ttaṣewwurat, wa ɣawem ca? Wac teɛmam ar ddaraja-ya? Iwa belleɛ live a ṣaḥbi. Qa tfeḍḥem live, tfeḍḥem Arrif, tfeḍḥem kurci, semma s lɣaba d ssadaja-nwem. Wac a ɛibad Llah, bnadem issegguɛ, bnadem ar manic di Urupa, ɛad iteggas bnadem semma xmi yetjaraḥ acku aɣyur. Iteggas tilifun ad iffeɣ ɣer live, nhar-a wa d-iteffeɣ, tiwecca ad iffeɣ, ssegguɛen kenniw muqabil 100 uru niɣ 200 uru. Wac lmaṣir n Arrif isekwa 100 uru? Wac lmuɛanat n Arrif sekwant 100 uru? Wac lmuɛanat semma n ruruf irifiyin i yecca rebḥa sekwant 100 uru, niɣ sekwant tazeyyat n lwiski? Wac zeɛma iwdan-a tuga tfehmem, tuga taẓem tiṭṭawin-nwem? Wac tuga tettiqqem illa semma ṣṣḥab Hulanda, yenni grupu-nni d lxawana d lmuxbirin? Wac zeɛma ar ddaraja-ya neqqim d l'aɣbiya? Min d ac ɣa yakk zeɛma iwdan-ayina lmuxbirin-ayina 200 niɣ 300 niɣ 400 uru? Wac tessnem illa ɣa ssiwreɣ-d nhar-nni di lliqa n Rotterdam, idaɣ-d ij n ccexṣ s yisem, issufeɣ-d marra rɛeskar-nnes xafi? Wac tlaḥḍem ma wa tlaḥḍem ca? Wac tlaḥḍem illa ɣa ssiwreɣ-d x win umi qqaren Farid, ula d Leḥsen issufeɣ-d marra rɛeskar-nnes bac a xafi d-hejmen, ca ira ɣa yas ɣa Arrif, ca ɣa Hulanda, ca ɣa Biljik, ca ɣa Spanya, marra ccaten di Yuba, semma Yuba d cciṭan ɛejmen, d Yuba i yeɣtaṣben, d Yuba i yewcan, d Yuba i yenɣin, d Yuba i ifeqqan cceɛb, d Yuba i icetten, d Yuba i iggen kulci. Qa neccin wa neggi walu, فقط مجرد ريفي بسيط. Awar-a nnix-t melyun limwan, neccin d irifiyen am necc am iwdan marra, iɛizz xax Arrif, ntexs-it, ntekk ids tizemmar-nnex, am necc am wenni di Arrif, amruruf nni iǧǧan danita, wa nexs la tmenyat, la igerwan, la tammurt, wa nexs ajenna, nexs faqaṭ ij n ḥajet. Nexs faqaṭ Arrif ad yiri mliḥ, irifiyen ad irin mliḥ. Qa awar-a nnix-t, ɛawed nnix-t, ɛawed nnix-t. Aqa-nex da di tmurt-a, necca, neswa, nyaḍ, s tudrin-nnex, s nnɛaci-nnex, s ṭumubinat-nnex, s lqanun-nnex. Weffan-ax ddula, ɣa yeḥfeḍ Sidi Ṛebbi lɛalamin marra curuṭ lḥayat lkarima. Qa min ntegg am waǧib wayen neccin umi t-ntegg i yiwdan-nni k-id-issawaren ɣa 5 n ṣṣbeḥ di teṣmeḍ bac a k-id-issiwer, a d-ikc lexbar ini ha min itewqiɛen. Qa waǧib wa ntegg-it i yixef-nnex, wac semma kenniw d imedrar ar ddaraja-ya, a kenniw issuya Farid, s tmenyat nix ca n ḥajet, wac iwdan-a semma wa ɣam bu ḍḍamir, wa tfekkarem ca di lmustaqbel n Arrif, wa tfekkarem ca illa tadfem marra مزبلة التاريخ بدون استثناء. Wac zeɛma tɣir-awem cceɛb d abuhari, xmi d ɣa teffɣed di live a tinid awar aɛeffan d ayuc, a ṣafi cittiq, wa belɛaks marra min teqqam, بالله العلي العظيم, semma awar billah, qa tagi xa t-inix zzat-cex di live-a, walakin كحقيقة illa ruruf, lmi'at u ktar n yiwdan i ziɣ d-ittaṣalen, la zi Arrif, timɣarin, iḥenjan imeẓyanen, d grupa, di Arrif mani ma, qqaren-ax a Yuba, a Ɛaziz, a Waryac, a Yujir, a Musa, stamerret d wenni d abrid n tidet, qa neccin aqa-x akidwem, qa mara tlaḥḍem tgeɛɛaden-d iwdan di live, zi Arrif, qqaren-ac d wenni d abrid n tidet a Yuba ḍfar-t, qa neccin aqa-x akidwem, qa iwdan issawaren s lqabaliya, iwdan i c-iqqaren qa lḥirak qqaren-t i Lḥusima, iwdan i c-iqqaren iqerɛiyen, qa yina ḥaca ولا يرضى ad irin d irifiyen. Wac zeɛma wenni ɣa yinin aqerɛi wa lmusṭalaḥ-a wa d bnadem? Rexxu nec tɣir-asen, qa nec wa ǧǧix la d aqerɛi la d wa, nec d arifi wa. Rebda neqqar awar-a, a ṣaḥbi, qa tɛiqem, wellah illa tɛiqem. Wa lmusṭalaḥat-nni zeg ɣzal, hi, lmusṭalaḥat n ttefriqa, isemma itrewwaj العصابة العلوية عن طريق الأذيال-nnes المهربين الدوليين d lmujrimin iqettaren lmuxabarat da di Urupa. Wac zeɛma wa tfekkarem ca di ttarix illa tadfem مزبلة التاريخ? Wac wa tfekkarem ca illa kenniw marra tudfem مزبلة التاريخ? Déjà tudfem natija semma lxadamat i tqeddam العصابة العلوية. Wac tɣir-awem iwdan d ibuhariyen wa fehmen bac a xasen tesseɛdum lmawaqif? Qa neccin aqa-x da. Qa aqa-x da, nebda lḥirak semma zeg 2000, ndafeɛ x Arrif, ndafeɛ x Lmeɣrib, ntɣir x Lmeɣrib d Imaziɣen s cciɛarat n Lmeɣrib, kadalik ndafeɛ x Camal Ifriqya Tamazɣa في إطار semma الحركة الأمازيغية, ومن بعد nɛawed ndafeɛ x Lmeɣrib, nkemmer Lmeɣrib, ndafeɛ semma x الحكم الذاتي, nufa manaya wa x-issufuɣ ca, wa c-itfekki Camal Ifriqya ura d Lmeɣrib, ad x-ifek faqaṭ Arrif. Idan wenni iddafaɛen x الحكم الذاتي, d wa, d wa, awḥem-d a nekc jjehd-nnex i Arrif-nnex waha, Arrif i ɣa yirin mliḥ, aytmaten-nnex tmettan, yessetmaten-nnex tmettan, tṣewret taḥenjart tameẓyant ɣas ɛamayen u neṣṣ nɣin-tt, iwdan icciten rebḥa, ḥedd ibuhri s teḥcict, ḥedd ikemmer xedmet wa yufi mani ɣa yexdem, wac neccin ɛad ad ntas, bnadem itas-d 6 n tsaɛatin, 7 n tsaɛatin, 8 n tsaɛatin, netta yessawar di live bra ma d yini ij n جملة مفيدة. Wani nec أتحداكم، أتحداكم. Qa nec wa ɛeṭṭix ad ssiwrex lḥutala. Neccin ɣax mawaḍiɛ, ɣax ɣay d rebɛa n tewriqin, ixeṣṣa xasent-id-ssiwrex marra, iwdan i ixeddmen, iteggen tizemmar, ntas-d ij umara di simana, billah la teɛjijiɣ. Teggdex maɣa, qqaɣ-as nhar-a min ɣa inix, wac ad ssiwḍex lfikra, wac wa qqaɣ bu ca n lɣalaṭ, wac rubbama a xafi isejjel ttarix ggiɣ ca n lɣalaṭ d aɛeffan, tasex-d deg teɛjijix, iqfa-yi ttawattur d lqalaq, xmi d-tasex ɣer live. Mayemmi wa d-ntis bu nkeyyef, nṣcan buhri s leɛqel-nneɣ, ad nas ad nesseɛdu iwaren iɛeffanen, ad nehjem, yeɛni, semma الانحطاط، الكلام الفاحش، الكلام الفاسد, maɣa bac ad hejmen x uma-tsen deg tizemmar. Min negga neccin d aɛeffan? Min negga, jawbet-ax xaynit-ax, min negga? Qa wa ǧǧi ɛeṣṣbeɣ-nni, qa aqay calme, hadi. Qa marra semma aɛmud-nni netta yeɛni yax lqewwa. Wallahi ma nṛewweḥ, wallahi ma nesmeḥ di Arrif. أقسم بالله العلي العظيم, ma neqqim tudert-nneɣ tmun, ndafeɛ x Arrif ar ɣa nemmet. Ɛawed kadalik din iwdan iqqar-ac a Yuba, semma terqef-iten ṣṣedma, qa neqqsen iwdan, maɛlic ay aytma, wenni ixs ad inqes as d-yawi Ṛebbi ttisaɛ. Qa d wa d Arrif, neqqsen rebɛa, tasen-d 100, traḥen 10, tɛeqqaben-d 1000, walakin القضية الريفية tegga. Idan semḥet-ayi udfex di lmuḍuɛ-a, ad nebda di lmuḍuɛ. Qa min nnix a Muɛad wa bdiɣ. Alati. Lmuhim, mamec nnix rexxu. Ad nebda. Lmuḍuɛ-a wa, Nkec-as ijj n lɛunwan, rubbama cwayt felsafi, mamec ɣa nwajeh lasliḥa n lmexzen. Itenbateq-d zzays ijj n ssu'al, itwaṭraḥ ɣ umeggaru-ya, d ijj useqsi issefcar lyas. Iqqar-ac a sidi, wac d yina d iwdan i xef ḍeḥḥan yaytmaten-nnex iǧǧan di rḥebs? Ssu'al-a tesram-as marra, u nec sriɣ-as. U nec qqaren-ayi s imant-inu. Qqaren-ayi Yuba, ma d yina d iwdan i xef tdafaɛed? Idan bac ad njaweb x useqsi-ya, ɣax ijj n ḥajet ad t-negg. Huwa ad nḥedded lmes'uliyat, teḥdid lmes'uliyat. Min ixs ad yini teḥdid lmes'uliyat? Mkur ijjen ad idafeɛ x Arrif zi jjihet-nnes, wa itriji zi laxar jaza'an wala cukura. Lmuḍuɛ-a, mamec d-nniɣ di lbidaya, isejjeɛ-ayi ɣas ijj umedduker. Tessnem-t, nniɣ-awem-t-id rexxu di Arrif. Inna-yi a Yuba, iɛeṣṣeb bnadem, ixeyyeq aṭas, a wem-iniɣ ṣṣaraḥa. Inna-yi a Yuba, wac tḥissem mani teggurem? Wac tḥissem reqwareb i d awem-d-innḍen? Wac twaram amenɣi-nni i teggem ig wayaw-ya, qa tqeǧǧɛem-aɣ-d ur zzayes. Ijjen ihejjem, unneɣni tara xas. Ijjen wa itettwa. Fi lmuqabil, mixef? Semma x lmawaḍiɛ tafiha. Fi lmuqabil, nettu lmawḍuɛ ljawhari. Nettu Muḥsin Fikri, nettu Ɛimad Lɛettabi, nettu ḥetta lmilef lmeṭlabi, i tuɣa zix ṭṭfen, bellɛen-ax, jifen-ax zzayes. Idan, ixeṣṣ a nini ijj n tidet. Tidet teqqar. Ktar zi useggas u neṣṣ, yemken ktar, d neccin, yeɛni ijumhuriyen, bac ad t-id-nini bikull iftixar, neccin nessawar x Arrif. Nessawar x lɛiṣaba lɛalawiya bicakl mubacir. Ntsemma timesrayin, semma s yisem-nsent. Nḥedded semma lmuckil, wi tḥemmal lmes'uliya i manaya, mani yeggwa manaya, ila axirih. Kadalik, ntḥedded ḥetta laliyat lidiyulujiya lqemɛiya. Matalan, mamec istaɣell rmexzen semma timzidawin, mamec istaɣell rmexzen semma l'irhab, tṣuret l'irhab i teggit-nni tiṭṭef-d ɛacin zi Urupa, mamec istaɣell lɛiṣaba lɛalawiya lhijra, d netta i d-issekkan iwdan di rebḥa, iteṭṭef xas tmenyat zi Urupa ɛla asas muḥarabat lhijra. Kadalik lmuherribin ddawliyin lmuxeddirat, netta i s-xeddamen waxxa yamenni, iteṭṭef xasen tinɛacin nitni, kadalik iteṭṭef tmenyat zi l'ittiḥad l'urupi fima yusemma mukafaḥat lmuxeddirat, lmuḥarabat lmuxeddirat. Walakin fi lmuqabil, grupu nneɣni, tiyar nneɣni, min itegg? Yaktafi faqaṭ x lhujum xanex neccin, ssab wa ccatm, wa itegg ura d ijj n ḥajet nneɣni, u mara tekkes-as lmewḍuɛ-nnex neccin, wa ɣas min d-ɣa yini, ura mixef ɣa yessiwer bilmuṭlaq. Wa ataḥaddah, mara tekkes-as semma l'aḥrar zeg uqemmum, ad yaf ca n lmewḍuɛ, semma ɛilmi, nix mewḍuɛ akadimi, nix mewḍuɛ teḥlili, ad yas ad iffeɣ di live, ad ikc ca n ttaṣewwur, wa ɣas yeǧǧi bilmuṭlaq. Min ɣas? Ɣas tilifun, nhar-a ha min d-ɣa tinid, ad iffeɣ meskin, ad tkun cwayt n biɛerraz, cwayt n ffeḥ abercan, ad yas ad issiwer. Lmuhim, yina ntedɛa-yasen ṛṛeḥmet d ccifa lɛajil. Idan, ixeṣṣ-anex ad neɛtaref belli lmewḍuɛ amezwaru ixef neffeɣ, wa zzayes iḥeqqeq walu. Bal bilɛaks, l'umur ṣarat ila l'aswa. Mara teẓrim marra, tameddit, ijj n wečma-tnex, li awwel merra, ad tjerr lɛiṣaba lɛalawiya ɛan ṭariq ladruɛ-nnes lqaḍa'iya, ad teḥkem s reḥbes x ijj n wečma-tnex. Wečma-tnex ata, Ḥekmen xas 10 chur. سجن نافذ. Awwel merra. Tuɣa din mutabaɛat, tuɣa din mejmuɛa n yessma-tnex wwin-tent ɣar rḥebs yumayen 3 iyyam, kafsent xasen, walakin tuɣa din mutabaɛat, walakin طبيعة الحال mara nestetna hadiya Silya Zziyani ura nettat tesseɛdu rḥebs. Walakin كسجن نافذ di lmerḥala-ya لأول مرة ad iṣdar. Min ixs ad yini manaya? Ixs ad yini wa d ijjen جس النبض. Xezzar min ɣa negg, min ɣa nini. Ṣafi ḥekmen xas 10 chur. Ad nas ɣa winat, ad nas ɣa Facebook, ttṣawar-nnes, s lmunasaba, qa lɛaila n učma-tnex ata teqqar-awem wa tegget ca ttṣawar-inu di Facebook. Wanita d ijjen ṭṭalab zeg učma-tnex ata, ɣas cwayt semma wa tečči ca mettafeq i yiwdan i d-iteggen ttṣawar-nnes di Facebook. Ad bellɛex lqaws. Idan min ɣa negg neccin, ad nesɣuy, ad negg ta, ad negg ta, 5 iyyam, 6 iyyam, 10 iyyam. Ṣafi, nettuhu-t. Ar tiri gad teffeɣ, tiri tɣima-yas ijjen 5 iyyam, ɛawed ad neṭṭef Facebook. بعد 5 أيام ستعانق الحرية فلانة. Allah, ttṣawar, ṣafi, nettuhu-t. 10 chur-nni meskina, wa yeggi lweqfa, wa yeggi lmasira, wa yeḥtej, wa yuri semma rrasail i lmunaḍḍamat lḥuquqiya, d lmunaḍḍamat n temɣarin, wa yeggi ra d ij ḥajet. Min igga, itraja semma 5 minutes-nni tameggarut i d ɣa teffeɣ, ad iffeɣ, a c-yini qa teffeɣ meskina, merḥba bih. Idan, كذلك لأول مرة مباشرة awar-nni laḥdat n Tubqal, Camharuc, mani ɣarsen yessma-tnex-nni, ad ṭṭfen ij uma-tnex, semma بتهمة الإرهاب, qqaren-as Lxeṭṭabi. Bra ma nettu كذلك, aytma-tnex qaṭɛen listinaf. Danita narẓem ijjen lqaws, wac neccin ka Irifiyen nhar-a نتواجه الخطوات العصابة العلوية بخطوات موازية؟ Wac lɛiṣaba lɛalawiya tegg ass-a, tegg min wa yeḥrin, ntarra-d xas neccin x uɣezdis-a, wa ntegg walu. Qa nerheq, qa ɣac llayfat 25 sna x Yuba. D imeddukar d Ɛaziz d Uyujir. Idan, min tḥawalen ad ggen yina, tḥawalen faqaṭ ij lhadaf, ad sbeynen illa Naṣa d Jellul d učma-tnex ay ṭṭfen d yinni mmuten, qa d neccin d ssibba. Waǧi d rmexzen, alla d neccin, inu mi qqaren nitni jumhuriyen, d neccin d ssibba. Lmulaḥaḍ كذلك, ixuṣ umaɛcuqiyen, nitni xmi bedda ca n liḥtijaj, teffɣen-d nhar amezwaru tafeḍ-ten di ssaḥa. Maɣar? Ɣir bac ad ḥtawan, bac tiwecca ad zzenzen amec as ggin i 20 فبراير. Nitni lhadaf-nsen هو إفشال أي حركة احتجاجية تسعى ad taweḍ ad tḥeqqeq lmubtaɣa, ad tḥeqqeq lahdaf-nnes i yeǧǧan d lḥurriya d lkarama. Nitni lhadaf-nsen waǧi bu d linjaḥ, innama d lifcal. S uyenni mara tlaḥḍem ɣa yebda lḥirak di Urupa, sḥur bda teggen llijan. Mkur lɛaṣima, mkur tandint dayes llejna. Walakin xmi ɣa tɣzar min ggint llijan-a, wa ggint ura d ij n ḥajet. Nitni qqayen semma lɛacarat n yiwdan matalan, bac ad saqan ij n ttenḍim basiṭ ad idafeɛ x Arrif d lmuxtaṭafin, wa zemmaren ad t-id-saqan, maca fi lmuqabil, aqa-yen trajan zzay-nex neccin, ad neɛlen x ttenḍim bac ad ax-ḍeḥcen, bac ad ax-sfeclen, bac ad ax-tarẓen. D wa d lhadaf-nsen. فقط من أجل إفشال، waǧi bu من أجل الإنجاح. Idan, neccin nessen illa wa din la tenḍim, la qiyada, wa dinni teǧǧi. Mayemmi qqax awar-a? Qqax lianna lḥirak yebda ḥirak ceɛbi, ḥuquqi, ومبعد ad ينتقل إلى ما هو سياسي، lianna qqaren-as الحراك يتطور مع المتطلبات. Necc iḍennaṭ ffɣex matalan x sbiṭar, walakin umi ɣa nɣen Ɛimad Lɛettabi, nniɣ-as qa sbiṭar wa das nekka bu Ɛimad Lɛettabi. Ixeṣṣ mamec ɣa ggex ad awḍex ad rafɛex ddeɛwa x wenni yenɣin Ɛimad Lɛettabi. Mamec ɣa ggex ad ntaqmex i buḥber n Ɛimad Lɛettabi. Waǧi bu yemmut Ɛimad Lɛettabi, ad ibellaɛ lmilef, Mamec as-ggin rebɛaḍ armi yeɛdu ɛam u neṣṣ, yus-d inna-c qa ɣari lmilef n Ɛimad Lɛettabi, aqa awen-qqaneɣ in tsuq aṭas, netta d wenni d ccexṣ i d-iteffɣen itic ttaṣariḥ i lmejmuɛa n ljaraid, iqqar-as qa ɛad idda. Iteffeɣ-d iqqar-ac mayemmi t-tneqqem qa idda, ɛilman anna Ɛimad Lɛettabi yemmut nhar-nni 20 zi 7 2017 i yemmut s uqaṭas. Idan, nniɣ annahu ḥirak ceɛbi ibda ḥuquqi, idwer intaqel ɣa siyasi, u nessen annahu neccin wa netleqqi l'awamir ra zeg ijjen. Ssneɣ illa ay muwaṭin d arifi ɣas lḥeqq ad yisi lqarar-nnes, ig twara qarar ṣa'ib, a nisi mejmuɛa n lqararat, zeg ijjen lqarar zeggina ɣa nisi, a naweḍ a nḥeqqeq ca n ḥajet i Arrif. Idan, semḥet-ayi aṭas qa lmuḍuɛ-a, yeɛni nxedm-it semma cwayt muɛeqqed ci ḥaja, walakin ad ḥawleɣ qadr lmustaṭaɛ ad t-id-nessiweḍ tamaman mamec ixs umatneɣ ad yaweḍ. Idan lmexzen min itḥawal? Itḥawal ad ithbet tuhma n lqiyada i yiwdan i yeǧǧan di reḥbes d irifiyen bac asen-ig ttuhma ɛla asas nitni i yessegguren manaya, bac ttuham i ɣas semma di lmileffat-nsen ad irint semma s ddalil ɛan ṭariq annahum d nitni i yessegguren manaya, u lɛiṣaba lɛalawiya nefs ttaktik txedm-it semma ig iwdan Sidi Ifni, ig iwdan Akdimazik, ig iwdan n Jrada, tḥawalen daiman iwdan i ɣa teṭṭef ɣer ḥbes, teṭṭef-iten ka qiyada, bac a xasen tṭebbeq mejmuɛa semma n lɛuqubat, zzayes in ɣa tweḍḍa. Idan, kadalik lqadaya, tḥakamen-ten ka qada, semma ticcen lqarar, dinni ijjen lfawj ttani, ḥekmen xasen ka munfidin, matalan, tawmat-nneɣ Ḥasan Barba d Jamal Ṭelluḥ, umi ukcin 20 iseggusan n reḥbes, yina tḥakamen-ten ɛla asas munfidin li awamir tleqqan-tent-id, matalan, Zina Saɛd, Nabil Aḥemjiq, d nitni sen-innan ruḥ ad tcemḍem tudrin. Qa tamesract-a xaṭira jiddan. U nhar-a بقصد أو عن غير قصد, din mejmuɛa irifiyen, wa ssineɣ ma d lɣalaṭ, tḥawalen ad tebten tamesract-a x yaytmatneɣ i ǧǧan di reḥbes. U d manaya yejjin tawmat Naṣa iqqar-as-d i baba-s, in-asen i yiwdan di barra, qa nec wa ǧǧiɣ d rqayed, ura d lɛamil, ura d lwazir. Qa nec muwaṭin d arifi, ggiɣ tizemmar-inu ig Arrif, semma lqiyada huma d ljamahir cceɛbiya. Qa ya warawa, mara nefhem-id d ijjen risala ɛaḍima, issekk-aɣ-t-id umatneɣ Naṣa, ixeṣṣ ad t-netbenna, ad t-nefhem, liannahu iktacef, issen illa tḥakament ɛla asas annahu netta d lqaid, netta d Jellur, d Aḥemjiq, d mejmuɛa n lwujuh lbariza i tuɣa yeǧǧan di lḥirak. Idan, kadalik, semma ḥesben-aɣ, mara tɛeqbem semma ɣer lliqa-nni negga nhar-nni di Rotterdam, bnadem yukca mawqif-nnes. Ffɣent-id ttewṣiyat zi lliqa n Rotterdam, maca ttewṣiyat-nni لا تلزم أحد. Mara tlaḥḍem, tebɛet mliḥ ma ɣa d-qqaɣ awar-a, bac ad nḥedded lmes'uliyat, من سيتحمل المسؤولية. Matalan, nec ssiwreɣ di Rotterdam, بطبيعة الحال, nec ttamneɣ s ṭṭerḥ ljumhuri. Walakin lmawqif-inu لا ألزم به أحد, wa t-qqaɣ bac a yij tbenna uɣir. U nec umi siɣ lmawqif, siɣ-t ka mawqif cexṣi. U nniɣ-t-id dinni, nniɣ-as qa nec qqan-a ifran, ha lmawqif-inu, ha ttaṣewwurat-inu, ha min lmawqif-inu zi lmasira n 16. Wa ttrajiɣ ca zeg iwdan-nni iḥḍan marra ad isin nefs ṭṭerḥ, ɛla asas marra ad inin qa neccin wa ntriḥ ca. La, nec ɛemmas ad iniɣ i bnadem wa traḥ ɣa ca n lmasira. Belɛeks, nhar ass-anita, qqaɣ-asen i marra irifiyen, trifiyin, ruḥ ad traḥem ɣer lmasira n 16. Wenni d lḥeqq-nwem, u ḥetta ttewṣiyat i d-iffɣen zi lliqa, itic lḥeqq li ay insan, netta ɣa yisin lqarar-nnes, wac ad iraḥ, wac wa yetriḥ. Maɣa? Liannahu wa nexs ca ad nbeyyen illa semma qa nḥekkem, illa d lqiyada, manaya wa din yeǧǧi nihaiyan. Ntic bnadem, rḥeqq-nnes ad ifekkar mamec yexs netta. Walakin fi nefs lweqt, dayman rebda nxezzar ma wa din reqwareb. Ma wa izemmar a ɣ-t-iḥcar ḥedd. Mara tɛeqrem di lmasira n 30, ɛafwan, 30 zi 6. Id umi nnan lmasira n ljumhuriyin, neccin nuga ɣas naḥ. Maca wa nenni ḥedd wa ɣas taḥca. Maɣar? Liannahu lmasira-nni tṣadef lmaraḥil laxira zi laḥkam libtidaiya i tuɣa tḥakamen aytmatneɣ, mamec as-qqaren di Ɛukkaca. U tus-d, netta ɛdunt laḥkam, netta ggin lmasira, yeɛni danita ttebbaten, ttakkadent ttuham. Umi ɣa intaha lliqa ay aytma d yessma, lliqa intaha, kciɣ lmawqif-inu, ssiwreɣ 10 minutes-inu, mamec twariɣ semma ttaṣawwurat-inu, yeɛni tfaj'eɣ s lḥajm n lhujum lmumenhej xafi nec. Maɣar? Umi nniɣ qa nec wa triḥeɣ ca ɣa lmasira n 16. Axmi nec, semma rais dawla, yis ij lmawqif, qa neccin wa din bu ca n ttenḍim, ssiwreɣ zzayes bac a yi-tḥasbed. Qa wenni mawqif-inu. U lmawqif-nni qabil semma linniqac, qabil ad tbeddred. Maɣar nniɣ lḥukm-nni, maɣar nniɣ wa triḥeɣ, minzi neccin nessars ccuruṭ-nneɣ. Qa nec wa izemmar ad yas bnadem a xafi yini, wa izemmar ad yas bnadem a xafi yesseɛdu lmawaqif, ay aytma. Nec negga lmuḥawala, aytmatneɣ di Antwerpen, raslen učmatneɣ iqqaren tisidar uxsa, nnan-as la zzuki neqqim ɣar ca iseqsan. Wa tarḍa akisen teqqim, ha waḥid. Wanita d ij umxumber. Wis tnayen, ɣar ttaḥeffuḍ x lɛunwan n lmasira. Neccin neqtareḥ masirat ccuhada. Wa ɣ-d-yarri ḥedd rexbar. Walakin mara neqreb manaya, wwid ani s ica lmawqif nneɣni, qa neccin wa neǧǧi ca d aẓru. Wa neǧǧi ca jamidin, wa netḥarrik, belɛaks. Mara din mawqif, mara iwdan ayin ɣasen ca n rreɣba nican, ad beddren, ad isin mawaqif nneɣni, neccin aqa-aɣ mestaɛedd ad neqreb rra'y-nneɣ. Walakin rra'y-inu nec wa yeǧǧi bu rra'y n ɛammat nnas. Idan, wa kidi temɛamal ca ɛla asas nec d rais dawla, niɣ d lmalik, niɣ d Lmehdi lmuntaḍar. Qa nec nniɣ tawara melyul imwan ay aytma. Qa nec d ijjen, d ijjen aqa yammu. Wa ǧǧiɣ bu d 10 n yiwdan, niɣ d 20 n yiwdan. Qa nec d ijjen wa, d ijjen. Qa wa, yeɛni awar-a nniɣ-t-id melyul imwan. Qa mara ukciɣ lmawqif-inu, qa ukciɣ-t nec, wa ǧǧi bu ukciɣ lmawqif x yisem n laxarin. Lianna aṭas n yiwdan nnan-ac lla Yuba, iri wa teqqaḍ ca awar-nni, qa ɣas ma inni wa teqqaɣ ca. Wac nniɣ i ḥedd wa traḥ? Nniɣ ay aytma, qa nec, min xilal lqira'a-inu lmutawaḍiɛa, ha mamec, ha mamec, ha mamec, qa nec iban-ay-d belli lmasira-ya wa days ḥeṭṭaɣ ca. لأسباب عدة، لاعتبارات عدة. U nec aqa-yi mestaɛedd ad ɛawdeɣ kadalik lasbab-nni. U min bayn lasbab isem-nni wa kis ttifiqeɣ ca. Maɣar wa ttifiqeɣ ca g isem-nni? Lianna isem-nni itawi-d المرأة الريفية خط أحمر, itawi-d belli neccin, mamec inna umatneɣ Ḥusam, nisi-d leklaṭa, tamɣart i d-ɣa yeffɣen ad tenneɣ. Mara negga-s rrebṭ ig الأحداث الإقليمية الوطنية السياسية، qa الدولة العلوية qa ترفع تقرير على أساس مجموعة من القوانين d المواثيق الدولية، d مجموعة سما قوانين جديدة على أساس سما قوانين عدم ممارسة العنف، wina تجريم العنف ضد النساء، u wa ntettu ca wenni umi qqaren Lyazami umi d-yusa 15 zi 5 ɣa Bruxelles, man ttesriḥ inna, min inna, sḥesset mliḥ ay Irifiyen, inna-sen بالحرف الواحد, ay Urupawiyen, qa الدولة المغربية qa tesɛa, qa tegg tizemmar bac ad terr liɛtibar i temɣart, ad s-tekkec tasɣart-nnes, ad teḥseb am nettat am waryaz, walakin qa nettṣṭadam ig ij lmujtamaɛ semma muḥafiḍ, qa ɣarneɣ lislamiyyin tagin ad nekkec tasɣart i temɣart, qa ɣarneɣ iwdan wa fehmen. Idan, xmi d-ɣa tased cek ay Arifi ɣa Bruxelles, ad teffɣeḍ المرأة الريفية خط أحمر, a s-yini Urupi raja, ixs ad yini المرأة الريفية خط أحمر, ixs ad yini qa tamɣart teɛmud. Idan ad issers q tteqrir-nni d asen-d-issekk ddula العصابة العلوية belli tamɣart qa muḥeṭṭama ccatent, idan danita tأkkaded بطريقة أو بأخرى min yarezzu العصابة العلوية ad tessiweḍ. Neccin negga lqira'a-nneɣ بمعية مجموعة n yiwdan, newweḍ ɣer listintajat tina. Nec walakin في نفس الوقت, wa qa-ax ira ijjen ruḥ, wa qa-ax i ḥedd wa traḥ. Wenni ixs ad yaḥ ad yuɛebbi ttisaɛ, u mara tenjeḥ lmasira, nec id ɣa yeffɣen أول شخص ad ibarek nnajaḥ-nnes, wa ɣari ra d ij lmuckil. Walakin neccin ɣar-ax استراتيجية على المدى البعيد, wa nesxeddim bu lɛaṭifa di lmasa'il ssiyasiya, nesxeddam reɛqer, ɣar-ax iwdan xeddmen akid-nex mɣan, semma الحمد لله, fehmen aṭas, nemcawar akid-sen, nnan-ax نفس الطرح. Idan, neccin wa nzemmar a x-sseɛdun lmawqif-a, i yeǧǧan d ij lmawqif xaṭir. Wa tettut ca mara neɛqeb ɣer deffar قبل شهر، ربما شهر ونص كأقصى تقدير, tnayen temɣarin ɣarsen-asent deg udrar, nessiwel-d xas x manaya. Idan العصابة العلوية a terfeɛ tteqrir belli cceɛb da mutawaḥḥic, cceɛb ineqq iwdan, ineqq timɣarin, itagi x temɣart ad tuyar semma bra lḥijab, itagi x temɣart ad tyar ssarwar, et cetera, nɣin-tent. Idan danita tbarid العصابة العلوية, umi d-nniɣ di lweqt-nni belli d nettat d ssabab rraisi u d nitni i yenɣin timɣarin-nni. Idan cek xmi d-ɣa tas daya arifi, ɣa Biljik, ɣa Bruxelles, qa tأكد das texsed niɣ wa texsed i العصابة العلوية ttaqarir-nni i tesgaɛad i lmunaḍḍamat n حقوق الإنسان, حقوق المرأة, على أساس cceɛb d aɣyur, wa ifehhem, wa yetwiri, wa yetesri, tamɣart icarh-it, ineqq-it, iccat-it, u yetأkkaden manaya, yetأkkad-it ijjen d arifi. Qa mara ffɣen ifasiyen d iɛerbatiyen, ربما أوروبيين ad cekken a s-inin qa yina yumaɛ-iten-d rmexzen, walakin yina d irifiyen, 3 snin neccin di lmasirat ntentaqad ddula-ya, idan mara nenna ca lmawqif, yeɛni kif kif am lmawqif n ddula, 99% ad ttiqqen الأوروبيين. Idan, كذلك semma tettamezza-inex semma lmaṭalib n ddula. Qa neccin wa neǧǧi bu d ddula. Tḥasab manex. Mayemmi tennit ta, mayemmi teggit ta, mayemmi wa teqqaret ta, a tawmat qa neccin wa neǧǧi ca. Qa wa ɣarex bu lemlayir d wagra d liɛlam, qa neccin muwaṭinin busaṭa, ntegg tizemmar-nnex. Ɛawed, min issexṣar, inna-s wenni, min issexṣar lfil di ɛam, wa tzemmar ca ad tebnit di tsaɛet. Wac mara الدولة العلوية، العصابة العلوية، 100 sna niɣ 200 sna nettat theddem, ad nas neccin في ظرف عامين niɣ 3 snin ad nebna manaya, qa manaya ma yemkenc, wa iɛedder. إذن لا تحملني, mamec iqqar semma winat, semma wa d ayi-tḥemmal ca min wa zemmarex ad ḥtamlex. Manaya ɣas nemɛawan, ad neg tizemmar, ad nessuyur ɣer zdat, ولكن في إطار الاحترام, d kur ijjen ad yetḥemmel lmes'uliya, في إطار كذلك تحديد المسؤوليات، يعني التاريخ بيننا d netta ɣa iḥekmen. كذلك ixeṣṣa-anex ad niri cwayt واقعيين. أنه awar-a nniɣ-t-id, qa nec d ijjen ccexṣ, neccin marra-inex, 20, 30-inex, qa نتحتمل الصواب والخطأ. إذن، wa ka تحليل semma psychologie, niɣ فلسفي، نفسي، niɣ semmi-t kama cit. Irifiyen, din ijjen عقدة تاريخية ɣer الإنسان arifi, manaya tuɣa ssiwreɣ-d xas twarat-nni yeɛdan, semma seg ijjen الأسلوب nneɣni, niɣ seg ijjen الصيغة nneɣni. Din عقدة semma تاريخية ɣer الإنسان amaziɣ arifi. Rebda yarezzu rqayed. Yarezzu ṛṛayes. Maɣar, wa ǧǧi tɛizzed xas, la. Yarezzu rqayed, bac mara wa yenjiḥ manaya, a ɣar-c iḥemmel lmes'uliya ɣak. Yeɛni s tmaziɣt, arezzun mani ɣa yayren, mara din الإخفاقات, mara din الفشل, ixeṣṣ a wid ɣas rezqen. إذن s uyenni i ɣ-tḥemmal lmes'uliya-ya في أفق مستقبلا, ad tafed neccin i ɣa yetḥemmel lmes'uliya n lḥirak mara yentaha. علما أن الحراك ɛemmas ad intaha لأنه d axares, u manaya yeggwa u ɛemmas ad ibedd, u nec aqa-yi على يقين ad yisi أبعاد أخرى. إذن، lɛuqda-ya ta wa tzemmar ad tfekked. Wa ɛuqda-ya tekta, tsemma tekta deg umezruy. ربما مئات السنين ta arifi d umaziɣ tɛicen lɛuqda-ya. Id cek mamec ɣa tegged ad tḥelled lmuɛḍila, أن irifiyen wa zemmar ad tjawzen lqabila, semma بإيديولوجية أجنبية, wa zemmar. Niɣ Wa zemmaɛ ad tcarḥeḍ, nix ad tfekked belli Arifi a xak d-ihjem, لمجرد أن tewwid-d ij n fikra muɣayira. Wa zemmaɛ kadalik ad tḥelled lɛuqda لأن Arifi intafeḍ minzi, mamec nnix, rexxu ɣas axares nneɣni, yumen s ij n ddin nneɣni. Kadalik, mara tlaḥḍem, dinni rebɛaḍ semma, ij n cciɛar, qqaren-as qa yina, qa ḍfan Yuba, yeɛni ij n wawar. Iwdan-a yina itesran awar-a, itegg rmejhud bac ad ithbet illa netta wa yeǧǧi ca ɣa tsemma tabiɛ i Yuba. Yeɛni d lɛuqda. U rmexzen yessen-it, inṭarac-t-id neɛmada, qa yinin ḍfan Yuba, qa yinin ɛebbden Yuba, qa yinin qa kda n Yuba, u rmexzen yessen, iteffeɣ-d wenni, yexs ad ithbet lɛeks, أنه netta ɛemmas wa yeǧǧi d aqzin n Yuba, ɛemmas wa iḍfa Yuba, widak a c-igg ca lmawqif, a xak iqḍeɛ tilifun, a c-ica, ad iffeɣ di live, a xak ihjem, faqaṭ bac ad ithbet illa netta wa yeǧǧi ca d aqzin n Yuba. Wa tanita d ij n lɛuqda, tanita d ij n lmuckil semma wa ɣas azeǧǧif ura d iḍar. Iqseḥ, manaya nfekk necc mamec as ɣa negg. Wa manaya semma qa ij n lmuckil, mamec qqareɣ rexxu ɛawis, yukta izuran yuǧǧeɣ di, semma deg umezruy n Arrif. Idan necc ntegg tizemmar ad nfekk imxumbar semma n Arrif, d lmacakil irifiyen, maca wa ǧi bu weḥd-neɣ, narezzu manaya dayes nexdem marra, dayes nemɛawan. Wa zemmaɛ 10 nix 20 nix 30 ad fekken marra lmacakil-a i ɣa yeǧǧa ktar zi 200 nix 300 sna, manaya wa t-iqebbel leɛqel. Kadalik, wa zemmaɛ fi nefs lweqt, wa zemmaɛ ad niri g ij n mika. Ma yemkenc. Wa zemmaɛ tɣerbed lɛadu, mara tmun, ɣza ḥetta di rḥarb, ɣza taktik n rḥarb. Ɣak 1000 n ɛeska, truḥeḍ ɣer lmeɛraka temmenɣeḍ ig lɛadu, wa zemmaɛ ad munen 1000-nni. Min ɣa ggen? Ad sekken 200, 200 ad rajan, 200 ad kken yeffus, 200 ad kken zermaḍ, 200 ad kken ɣa weɛrur. Qa d wa d taktik. Wa zemmaɛ, cek ɣak 1000, rexxu neccin d 1000, ad nraḥ marra g ij n mika, qa ṣafi mara mika-nni mamec nnix aǧi-nni teqqas. Ça veut dire semma kulci intaha. Idan neccin aqa-x ضد lfikra ad nmun marra g ij n mika. Ad nextalef, ad nemsuḍa, u mkur ijjen ixeddem, والتاريخ بيننا. Idan, nzemmar nettaḥed x ij n ḥajet, nettaḥed x rmexzen, nettaḥed x ḍḍulm, nettaḥed ḥetta x iɛalawiyen. وكذلك ربما din tiri ij n lweḥda x المواضيع الشائكة، مثلا المختطفين، الشهداء، وحتى التصعيد في الأشكال ma ɣa lla. Mara necc matalan, yina umi qqaren izermaḍen nix lxuzumacuqiyin, mara nnan-ayi qa nehwa ɣa Fransa, ad narẓem liɛtiṣam ssimana, awwel wi ɣa yestajben d necc. Waxxa wa kidsen xeddmex, waxxa wa ɣa kidsen أدنى علاقة مؤخرا، walakin mara twarix din ij n ccekl ttṣɛidi ad yawi nnatija, ad iḍɣeṭ, أول من سيستجيب aqc d lɛebd ḍḍɛif. Wanita ɛeqlet, sejlemt للتاريخ. Mara ffɣen-d lxuzumacuqiyin, nnan-ac neccin neggwa ɣa Paris, ad inni neɛtaṣem di barra, ad nbelleɛ ccariɛ, ad nbelleɛ macina, أول من سيستجيب aqc d necc lɛebd ḍḍɛif. Maɣar? لأن tzemmar di الأشكال التصعيدية tegg ij n newɛ n lweḥda lmuaqqata, yeɛni weḥda ɣas ij n lmewḍuɛ muaqqat, ad itjawez, kur ij ad iraḥ ad ixdem ccɣer-nnes. Ɛadi matalan di Arrif, mara yewqeɛ rḥarb, qa wa ɣir tisid aqaṭas ad ḥedd dafɛet. لأن din ɣac babac, din ɣac yemmac, ɛawed xmi d ɣa yehwa rbumba zeg ujenna, qa tneɣ zi ṭṭarf, ad tneɣ axuzumacuqi, ad tneɣ ajumhuri, ad tneɣ amalaki, ad tneɣ aberlamani, kulci iruḥ. Idan d wa d lmenṭiq i zi ntfekka neccin. Alla, imayna saɛet u neṣ necc ssawareɣ. Muhim. Lmulaḥaḍ kadalik, semma neɛqeb ɛawed ɣa wawar, semma iwdan-a wa ɣasen qqimen lmawaḍiɛ qaɛ. Ɣasen ij lmewḍuɛ huwa d lhujum, السب والشتم. Idan, للتذكير, melyun merra, ad as-d-nɛawed ar ɣa tmellem. Necc d walu. Necc d walu d ijjen. Bac ad awem-tweḍḥeɣ mliḥ. Idan la tḥemmalet ca lmes'uliya n ij n ḥajet, n ij lmewqif i sixt. Maɣar? Wa ǧǧix d arrayes, ura d lmalik, ura d Lmehdi Lmuntaḍar. Necc d arifi, itexs Arif, idafeɛ x Arif, ɣari baba, ɣari yemma, ɣari aytma di Arrif, ithemma-yi lmaṣir-nsen, mamec da ithemma lmaṣir n marra irifiyen i yeǧǧan ra di Arrif, ra ɣa barra i Arrif. Idan, Neccin, zi lbidaya, umi yebda lḥirak neffeɣ-d ura neccin. Ɣir mamec d-neffeɣ neccin, neccin neffeɣ-d wa d-nusi ca bac a neqqim ig lɛamil niɣ ig lwazir. La, neccin neffeɣ-d bac a nini i ddula-nni ccfaya-m. Bac a nini i Irifiyen qa Muḥsin Fikri, wa nexs ḥedd nneɣni ad immet ɛadawa-nni Muḥsin Fikri. Neccin d wa d lmebda i zi d-neffeɣ, wa ila ḥudud ssaɛa d wa d lmenṭiq i neqqar. Neqqar wa nexs bu a x-yuqeɛ min yuqɛen di 20 febrayer. Wa nexs bu ad anex-yuqeɛ min yuqɛen i Lḥessani. Wa nexs bu ad ax-yuqeɛ min yuqɛen semma i Rifinox. Rmuqt n Muḥsin Fikri issekka-d daynex ḍḍamir linsani, ḍḍamir rrifi, bac ad yiri axir cexṣ ad immet s ufus n liḥtilal, waxxa annahu mmuten yiwdan awarn-as. Walakin d wenni d nnuqṭa, mamec qqaren waɛraben, i yesfeyḍen rkas. D wa d rfarq jar-anex akid-sen. Nitni ad ffɣen, ad ttfawḍen, a sen-ukcen tudrin, ad ṛuḥen. Neccin wa nɛezzu bu tudrin. Neccin ɣax ijj n taddart, qqaren-as Arrif. Taddart wis tnayen, 2 mitru-nni ucari di ɣa nadef, ad as-adfen yiwdan marra. Ca nneɣni wa ɣanex ca. Idan, mamec nniɣ rxu, wa nexs bu ad tkerrer 20 febrayer, wa nexs bu xemsa cuhada, zaid Lḥessani, zaid Jellul, zaid Lbacir. Qa Jellul isɛa 95 iseggusa. Iffeɣ-d ikka char, ɛarin tɛawed tukcin-as 10 snin, listinaf iggwa-d, rubbama s-ukcen ktar rxu. Idan, neccin negga tizemmar timeqqranin, fi nefs lweqt, yeɛni netnaḍal maydaniya, lmasirat, lmuḍaharat, liɛtiṣamat, maca fi nefs lweqt ntegg ma huwa siyasi, ntegg ma huwa mu'assasati, u lɛamal lmu'assasati zi ssa d usawen, d wenni umi ɣa nekkec lqima tameqqrant. D wenni umi ɣa nekkec lweqt aṭas. Minzi liḥtijajat ṣebḥen, tweɛɛid lqaḍiya, tegg-asen tta'tir da di Urupa, tedɣaṭ xasen, walakin min d-itawyen nnatija, ay aytma d yessma, huwa lɛamal lmu'assasati. Awar-a tuɣa nniɣ-t di jumuɛa, la ba's ad as-d-fekkaɣ, nniɣ annahu di mudda ɛamayen u zzyada neccin nteffeɣ, mara nqaren ig iseḥrawiyen i iteffɣen di Urupa, ɛemmas wa ggin ca lmasira am lmasirat-nni negga, walakin tta'tir iseḥrawiyen di Urupa d Umirikan itɣima ḍiɛf wa aḍɛaf muḍaɛafa anect n tta'tir muqaranatan x tta'tir i ntegg Irifiyen. Maɣar? Li'anna nitni tmarasen lɛamal lmu'assasati, ljemɛiyat, tanḍimat, aḥzab, armi xtarqen marra lmu'assasat n lɛalam. Neccin ɛad wa newwiḍ ca, walakin nebda, maɣar d awem-nniɣ, umi nenna immut Muḥsin Fikri kafa, ixs ad yini wa netɛeqqib ca ɣa deffar, u 28 zi 10 2016, d ijj n tarix jadid, milad tarix jadid di Arrif. Mustaḥil ad yiri 28 zi 10 2016, d wenni d 27 zi 10 2016, d wenni ixs ad yini tentaqel semma lhuwiya rrifiya d lmaṣir n Arrif, intaqel zeg ijj n lmudda, zeg ijj n umcan ɣa ijj n umcan, u mustaḥil ad neɛqeb ɣa deffar bilmuṭlaq. Idan, wa ntettut ca kadalik, qa nestamer 3 iseggusa. 3 iseggusa, neccin di barra ay aytma, qa wa ǧi ca drus. Wa qa-nex mestaɛedd ad neɛni 30 sna ɣa zdat. Wa nṭawwiɛ ca. Idan, danita ixeṣṣ ad neṭreḥ ijj useqsi muhim aṭas. Aseqsi huwa: maɣar 84 ikka char ibedd, 2011 ikka 3 chur ibedd, 2012 ikka 3 chur ibedd, walakin 2016 ikka 3 iseggusa wa ibedd ca? Maɣar? Tessnem maɣar? Minzi yinni yeṭṭfen lḥirak di Urupa, wa ɣasen da d ijj lmeṣlaḥa ɣayr lmeṣlaḥa n Arrif. Qa di 2011, qa nefs lwujuh i twaram yinni umi qqaren lxubz u lmeɛcuqiya, qa ggin ttensiqiya, ggin muntada ḥuquq linsan li camal lmeɣrib, s lmunasaba Muḥemmed Jellul tuɣa-t kidsen di ttenḍim, wa maɛa dalik kcin days fus. Idan, maɛlik teqqim ɣa yina, iri lḥirak isala. Wi yejjin lḥirak idda huma d neccin ونفتخر. Wi yejjin lḥirak ad istamer 3 iseggusa di Urupa, d neccin yina umi qqaren irifiyen ijumhuriyen laḥrar. U d neccin i ɣa yessuyuɛen lqaḍiyya rrifiyya ɣa ijjen ubrid nneɣni, in ca Llah, s jjehd n Sidi Ṛebbi. Ida neccin neṭraḥ ij useqsi, qqaren-ac min teggim, neccin ticceɣ-asen ij useqsi i aytmatneɣ, qqareɣ-as qa laḥkam listinaf ggant-id, min teswejdem kenniw i laḥkam listinaf? Wa teswejdem walu. Swejdem llayfat ax aɣ-thejmem. Idan, tina iseqsan uyren, ad qqimen uyren ila ɣayat a sen-naf ljawab. Kadalik, din ijjen mejhud teggent yina, azzun axbar-an neccin zi lmuxtaṭafin. Belli neccin لا نمثل المختطفين, u lmuxtaṭafin trajan ijjen ad ffɣen di live d lbayan d audio يتبرؤون منا. Neccin نؤكد لهم awar-nsen. Neccin neqqar-asen, wa ɣax ra d ijjen ḥajet tenḍimiyya tjemmeɛ-anex ig aytmatnex di lḥebs. Awar-a wa ǧi kenniw umi t-id-qqax, qqax-t-id ḥetta i lɛiṣaba lɛalawiyya itḥawalen a sen-teg ttuham i yiwdan ɛla asas lqiyada qa infiṣaliyin. Neccin, wa ɣanex ra d ijjen ḥajet ijemmeɛ-anex ig iwdan iǧǧan di lḥebs للتاريخ وللأمانة. U nec cexṣiyyan ila ḥudud ssaɛa ɛemmas ma din ca n ttawaṣul بشكل مباشر بطبيعة الحال, nix illa istitna'at ig iwdan i yeǧǧan di lḥebs. Wa ɣax kisen lɛalaqa, ra d contact, ولا هم يحزنون. Idan iwdan itḥawalen ad axbar-an zzaysen, ura neccin neqqar-awem ay aytma, iwdan di lḥebs, wa caraɣ kidsen illa lxir. U kadalik wa ntettu ca illa lmuxtaṭafin di lḥebs, qa wa ntibiɛen ca x ttuham-nnex neccin. Qa qqax Muḥemmed Lmuftaris, nix lɛiṣaba, nix liḥtilal, la. Ttabaɛen-ten x min ggin nitni. Qa lmileffat-nsen, qa wa din ra d ijjen ttuhma teqqar belli qa linfiṣal d listiqlal. Aqa dinni semma التجمهر بدون رخصة، المس بأمن وسلامة الدولة، إضرام النيران في الممتلكات العامة، u zid, u zid, u zid. Idan ttuham i x tḥakamen, ttuham iqtarfen-tent nitni, nec wa ntwiri x bu ttuham, ssnex illa manay-nni mufebrak, maca للتاريخ bac ad tfehmem waha, iwdan-nni ttahamen-ten x min xsen, yeɛni x min ggin nitni di lmileffat-nsen. Idan, neccin numen, ad ḥawlex semma ad xtaṣarex ci ḥaja, mi zi ssiwrex aṭas. Tucca kan kkazic, in ca Llah. Neccin numen belli Arif wa ɣas bu lmusteqbel bra tarwa-nnes, bra ma ad iɛtamed x tarwa-nnes. Ɣzat mliḥ ɣer الاتحاد الأوروبي, neccin tuɣa ntraja الاتحاد الأوروبي, ad tesliḍ qa udfex الاتحاد الأوروبي, qa ṣewwaḍ. Manay-nni wa ineffeɛ ca, maɣar? Teẓrim, الاتحاد الأوروبي yesseɛdu-d مجموعة القوانين متعلقة بالصيد البحري في المناطق المتنازع عليها di الصحراء الغربية، وكذلك يعني قوانين تتعلق بالزراعة. رغم أنه تقارير، din تقارير tibarcanin, tmiksent-id x العصابة العلوية على أساس لا تحترم حقوق الإنسان. ومع ذلك، Urupa tesseɛdu lqawanin-nni, tesseɛdu الاتفاقيات-nni n الصيد البحري d الزراعة. Min ixs ad yini manaya? Ixs ad yini الاتحاد الأوروبي ومعه مار العالم يفضل lmeṣlaḥa-nnes x lmaṣir d حقوق الإنسان. Maɣar qqax awar-a? Bac ad tessnem belli wa din d ijjen ḥajet a xas ittcer urifi, faqaṭ ad iɛtamed x limkaniyat-nnes, lqudurat-nnes, ad iɛtamed x yixef-nnes, wa din d ijjen ḥajet a c-tfek, a c-tɛawen ay arifi, mara wa tumined cek belli lmaṣir d lmusteqbel n Arrif aq-t ɣak g ufus-nnec. U manaya ixs ad yini belli ijjen ubrid d azira. Tirelli, lḥurriya, wa tis-bu di ɛamayen nix di 3 snin. Tas-d deg useggus-a. Maca, neccin aqax mestaɛedd ad neṭṭef abrid-a ila ɣayat ad nentaha zi tudart, nix ad nḥeqqeq mi xef neffeɣ awwel merra, huwa Arrif, ولا شيء آخر غير Arrif. Kadalik, trajam zzaynex lweḥda. Axmi-nni lweḥda mara nmuni g iwdan-a, ad nfekk lmacakil-nnex. Ma ɣa wa tjarib ma teggem lweḥda kenniw g waya waya. Qa di ljamiɛa ad yini nekk ṛṛas, g lagliya, qa semma faṣa'il mutanaḥira, wa ineqq wa, wa iccat wa. PPS, Ittiḥad Lictiraki, Nnehj Ddimuqraṭi di barra, wa itett aya waya. Ma ɣa wa tḥiwilem ad tesmunem kenniw aya waya? Mayemmi trajam akix teggem lweḥda neccin, gget lweḥda g waya waya. Kadalik lḥaraka lamaziɣiya, qa di lḥaraka lamaziɣiya n lmexzen. Matalan, tenni ɣa tentama Ḥasan Urid, qa tanita lḥaraka lamaziɣiya n lmexzen. Lḥaraka ttaqafiya lamaziɣiya, ɛawed di ljamiɛa, tanita mustaqilla, tasmuni-tent tina ɛemmas. Qa lḥaraka lamaziɣiya تنتقد بالمطلق مثلا المعهد الملكي, waxxa netta ra itentama ɣer lḥaraka lamaziɣiya. Idan trajam zzay-nex akid umenmun, iwa munet g waya waya. Mara tuḍem kenniw ad tesmunem aya waya, ɣa xas-nesnqes aṭas n tamara mamec qqax di mejmuɛa n yiwaren-inu. Idan, qber ma trajam zzay-nex lweḥda akix tmunem, munet kenniw g waya waya. Mara tesmunem Nnehj Ddimuqraṭi, Littiḥad Lictiraki, rubbama ra neccin akid umenmun. U ad yiri, yeɛni, tweffam xanex ijjen tamara tameqqrant. Kadalik, nec d Arifi, ssawarex s yisem-inu, u yinni yetḥawalen semma rebda teffɣen-d, iqqar-ac a sidi, qa din fran u fran, qa d ijumhuriyen ixess Yuba ad iffeɣ zzay-sen ibarra. Qa din lḥel nneɣni. Gget sinyali zi laḥzab nnas, ɛafwan, zi lasma nnas n tbellɛen. Gget lmuqaṭaɛa. Mayemmi trajam nec ad ffɣex di live, as-inix أتبرأ من فلان وفلان؟ I kenniw mayemmi wa tbarim ca ixef n umezg-nni xanex d-ihejjmen, nnan-ax a tarwa n fran u fran u fran? Maɣa, wac semma حرام علينا وحلال عليكم؟ وكذلك ixess ijjen ḥajet ad t-nini للتاريخ. Mara nentaqed ca n ijj zi lɛa'ilat, qa wenni d lḥeqq-nnex, li'annahu xmi ɣa yaweḍ ijjen zi lɛa'ila iticc lmawqif di ssiyasa, xdenni tudfed di lluɛba ssiyasiya. Idan xdenni ixess-ac ad tḥemmled lmes'uliya mara ntaqdex cek. Maɣa, mayemmi tentaqadex amir lmuminin? Li'annahu itmaras ssiyasa. Mayemmi tentaqadex timzidawin d refqawat? Li'anna tirant luɛba, ɛafwan, luɛba siyasiya. Idan rebɛaḍ lwujuh, lɛa'ilat lmuxtaṭafin, mara nentaqed-iten, qa men ḥeqqna, li'anna tudfed di ssiyasa, tudfed di lluɛba ssiyasiya, u men ḥeqqi ad c-ntaqdex, mamec tentaqadex amir lmuminin, d temzidawin d laḥzab. Texsed wa c-tentiqidex ca, sbedd manayenni, ruḥ ad traḥed ɣer ccɣer-nec arma ra nessiwer xak. Walakin madam teffɣed tkessed lmawaqif, ticced ttaṣariḥ, tegged lmufawaḍat, idan men ḥeqqi, wa ci ssawarex x yixef-inu, men ḥeqq ay insan ad c-intaqed, li'anna tamesract, xmi ɣa taweḍ ɣer ssiyasa, men ḥeqq laxar ad t-intaqed. Rubbama d manaya semma i ɣari da di tsaɛet-a. Awar-nnex semma waḍiḥ, abrid-nnex semma itban aktar, u ḥetta mara ḍerqen-d aytmatnex zi reḥbes, qa neccin wa netɛeqqib ca ɣer taddart, neccin ɣarnex ɛad lmilef n ccuhada, a xas nexdem, ɣarex lḥeqq semma n Irifiyen, u nessen illa lmeɛraka-nnex ij lmeɛraka mustamirra, rubbama 100 sna, rubbama 150 sna. Qa wa trajat ca ad ḍerqen iwdan zi reḥbes u ca naweḥ. La. U wa tenxerɛet ca mara ffɣen-d rebɛaḍ zi reḥbes hejmen-d xax. Li'anna yinni qber i d-iffɣen zi reḥbes, aṭas ffɣen-d hejmen-d xanex. Awwel ḥaja ggin-t hejmen-d xanex neccin. Walakin maɛlic, neccin a xas ndafeɛ. Ar d ɣa ffɣen, xmi d ɣa ffɣen, xas a xax d-hejmen, ntraḥḥab zzay-sen, neccin ɣarex lqaḍiya, qqaren-as Arrif. U lḥirak جزء بسيط من الريف. Arrif wa t-qqaren bu lmuxtaṭafin waha, wa t-qqaren bu lḥirak. Qa Arrif d ijjen ḥajet tameqqrant aṭas, u ad yas ijjen nhar nessiwer di lmuḍuɛ-a. وكذلك neccin semma wa netlizim, semma لا نلزم أحدا s lmawaqif-nnex, وكذلك الملاحظ أنه mri ma nejbed ca lmawaḍiɛ mɣant, mawaḍiɛ semma, ad nsemma هامة, netnaqac daysent ما يسمى بالذات الريفية. Matalan, newwi-d tawmat-nnex Karim, newwi-d tawmat-nnex Xalid Bulɛla, newwi-d tawmat Yujir, yeɛni naqcen mawaḍiɛ siyasiya. Illa wa yemmaɛni d xanex lhujum, azzun axaren ɣer deffar. Wa xsen ca nnaqec deg nni lmawaḍiɛ. وكذلك ad kemmrex awar-inu, في إطار تحديد المسؤولية a yaytma. Qa teẓrim nnit, negga lweqfa di Dinhax. Usin-d rubbama 50 n yiwdan. Teẓrimt yak, marra teẓrimt. Maca iḍennaṭ-nnes, tuɣa dinni ccḍiḥ, lmusiqa, lfenn. Di Dinhax, aseggas amaynu. Mecḥal d-yusin? Usin-d 500, 600 n yiwdan. Qa manaya xaṭir, manaya iteḥdaja i niqac semma d ameqqran. Wac danita semma lmaqula-nni yeqqaren belli Irifiyen ismuna-ten semma waǧǧun, ismuna-ten ifarq-iten umxazen, ṣaḥiḥa niɣ? Nec twariɣ-tt ṣaḥiḥ. Umi 19 zi 1, ijj n lmeqbara jamaɛiyya, ibada jamaɛiyya, irtukibat semma di bnadem arifi. Usin-d 50 n yiwdan. Maca umi d ccḍiḥ, ruḥen 500. Normal ad yiri lɛaks. Maɛlik newweḍ ɣer ijj n lmustawa n lwaɛy. Iri ad aḥen 50 ad ceḍḥen, 500 ad asen-adrun. Lɛaks, min yuqɛen, teggen tedwinat, qqaren-ac lḥemdu lillah, qa wa yenjiḥ ca lliqa-nni. Wa yenjiḥ ca ubeddi-nni negga x yinni yemmuten. Ɣza mani yewweḍ lxubet. Ɣza mani yewweḍ linḥiṭaṭ ɣer beɛḍ Irifiyen. Normal ad iru, normal netta ɣa yirin semma d amezwaru. Nisidi nteṣmeḍ, rubbama tuɣa d xemsa ma setta s ad uziru. Walakin waxxa amenni, ttarix ad isejjel belli awwel merra di ttarix n Urupa ad ffɣen Irifiyen ad ḥyan ddikra l-alima n 19 yanayer. U lḥemdu lillah yakfina caraf anna 50-nni marra ad adfen ttarix ka awwel Irifiyen ad ffɣen ad ggen ddikra n 19 yanayer. U ad isejjel ttarix belli ffɣen-d yiwdan ḍeḥcen xaneɣ, neccin aqa-ax nkessi tesmeḍ di barra. Wa bac wa tfehmem awar-inu s lɣalaṭ, xminni ssawareɣ deg lumsiyat, qa wa yeǧǧi ca ɣari lmuckil ig lfenn, niɣ ɣari lmuckil ig lfennanin, la. Qa nec ɣari lfennanin d imeddukar-inu aṭas. Dinni lfennanin, semma tɛanan ura nitni ktar zzayneɣ. Matalan, qa teẓrim nɛni min d-ilna tawmat Fikri Tisekrin. Yuḥa ad iqɛed ad iɣennaj, umi yegga bandu zzren-d xas iqqim di ǧirt tekmert ta itmenḍar deg unẓar. Aqa din matalan Zzerwali, zeg iwdan semma i xaf iɛizzen di lḥayat-inu. Din iwdan di Arrif, mejmuɛa lfennanin d Irifiyen lmebdaiyin. Maca, nec wa ǧǧiɣ ca g lfikra nentaqed lfennanin. La, lfennanin msaken, muḍṭahadin, yuɛanun. Yeɛni, ɛiwaḍ ad nentaqed lfennanin waha, ad nentaqed ḥetta yenni lḥirak tuɣa semma fi awajih, iwdan ḍeḥḥan s lwaḍaif-nsen bima fihim Jellul, fi lmuqabil ktar zeg warfayen Irifiyen zi Arrif ruḥ tweḍḍfen. Yina ixeṣṣ-aneɣ ad nḥaseb min zinyin x lmuɛanat n laxarin. Din iwdan ḍeḥḥan s winat semma s lmihna-nsen, truḥ-d cek, tenyid x lmihna, bac ad tenyid x laḥdat u ɛemmars wa icarec di lmasira, ra di lweqfa, iruḥ iqeddem ṭṭalab, semma igga lmubarat, isin tid ur d lustad niɣ d lmuɛellim. Yina ixeṣṣ xas nessiwer. Ma ɣa xas nɣa nessiwer, minzi carcen g ij ljarima, nec twariɣ-tt ta d ljarima, bac ad tejjed aytma-c, aqa tmettan, ḥedd yuya ɣer ḥbes, ḥedd xtaṭfen, cek truḥ ad tegged lmubara, semma di lɛiṣaba lɛalawiya, bac tweḍḍfen, tanita d ij ljarima tameqqrant. Kadalik mani ǧǧa lmuwaḍḍafin aṭas itweḍḍfen, axiruha qa ẓid g lmubarat di Lḥusima, mayemmi Lḥusima beḍḍebt? Wac iwdan-ayna wa ɣarsen bu ḍḍamir, aytma-tsen aqa ḍeḥḥan s lmihna-nsen, ḍeḥḥan s lmusteqbel-nsen, s lwalidin-nsen, cek truḥed bac ad tenyid x lmuɛanat-nsen, ad dur d lmuɛellim niɣ d lustad. Manaya muckil xaṭir, wala ǧi bu qqaɣ-ac ma mi dur d lustad, men ḥeqqek, teɣrid, tkemmred tɣuri, walakin ɛla laqel, ixeṣṣ-ic ad texdem d Arif zi lmawqiɛ-nnec, mara cek d lmuɛellim niɣ d lustad, ixeṣṣ-ic ad tdafɛed x Arif, ad tessiwḍed tabrat i imeḥḍan, iḥenjiɛen, lianna cek tṛebbid lajyal, kadalik ɣaḥ lmuwaḍḍafin di mejmuɛa n lqiṭaɛat, lmuwaḍḍafin ra din ad tḥemmel lmes'uliya ttarixiya-nsen, wa ɣa tḥemmel lmes'uliya Mara ltazmen ṣṣamt, ad aɣ-ticcen rexbar, tɛawanen, yeɛni ad adfen semma di mejmuɛa n lwaḍayef, ad irin dinni ɣa daxel bac mustaqbalan ad nefɛen Arrif. Kadalik Arrif yeḥtaǧ ibeḥriyen, yeḥtaǧ semma ifeǧǧaḥen, yeḥtaǧ ibennayen, yina marra ixeṣṣ ad nentaqed mara wa qeddmen walu i Arrif. Wa ǧǧa nrekkez ɣa yinni tɣennajen waha, aqa iruḥ ɣer lmihrajan n wayefrani, iruḥ ɣer bican n wayefrani, walakin nessawar xa lmuɛellimin ixeddem ɣer ddula, ixeddem ɣer lɛiṣaba, ixeddem ɣer wizarat tterbiya lwaṭaniya, tabiɛ semma wizarat n ddula lmeɣribiya. Idan neccin wa ǧi bu ntentaqad, wa ǧi bu neqqar-asen wa bu rḥeqq ad tweḍfem, belɛeks, ad tweḍfem, ad teggem lmusteqbel-nwem, walakin wa tettut bu Arrif, wa tettut bu rxedmet-nwem, i yeǧǧan ad tessiwḍem rhemm d wemnus n Arrif i lajyal lqadima, xaṣṣatan yinni yeǧǧan di ttaɛlim. Ṣṣaraḥa ɣari da, wa ssinex. Ad Ṛebbi nhar ufin ṛṛay-nsen, yak, qa wa t-ɣzaɣ qaɛ di ttaɛaliq-nni. Ad Ṛebbi lla. Lmuhim, axmi ɣa yeɛdu live ad ɛeqbex ad mseḥ kulci, wa tegged. Nniɣ-ac ɣari da ij n nnuqṭa, maca ṣṣaraḥa ad t-jjex ar twara i d-igguan. Nessiwer aṭas, tsaɛet u 52. Ṣṣaraḥa tibecca mamec d am-nniɣ. Nekka cwayt zik, nṣafa in ca Allah ɣa winat. Ax yessiweḍ Ṛebbi ɛla xir. Ccfaya-nnex lmuhim d manaya, semḥet-ayi lmuḍuɛ-nni d aziray aṭas. Kemmrex-t-id uɣir. Lmuhim, tqadawem aṭas, semma, ṣṣaraḥa teṣfaḥem-ayi aṭas. 2 saɛatin, semma, taqriban 2000 n yiwdan i tuɣa yetfarrujen. Wellah lɛaḍim illa ij n ḥajet tasebḥant aṭas. D manaya i nɛezzu, neccin aqa-nex mestaɛeddin, semma, akk ij nekka yesgaɛedda yujir. Wah, yesgaɛedda yujir, wah, yesgaɛedda yujir. Awaxa dɣa yas, wi dɣa yas, wa di tgiɛid di tsaɛet. Lmuhim, ay aytma, kenniw nejj. Nessitima-wem semma ij n tmeddit ṣṣbeḥ, ij n tmeddit tecna. Amsagar-nnex ad yiri in ca Allah nhar n jjemɛa, u twi jjemɛa ya tenneɣni. Qa twarid rexxu tnayen jjemɛat wa ggiɣ ca. Awaca, tsemma di ddin, ra tɣab tnayen jjumuɛat wa nteẓẓu tecceḍ bidun, tlata n jjumuɛat, itadef bnadem iddakkar d lmunafiq. Rexxu ra nceggdex mara qqimex jjemɛa wis tlata wa dɣa mbusiɣ. Ad ndewwer d lmunafiqin, walakin lmunafiq n nniḍal, wa ǧi bu lmunafiq ddini. Wani tadawar n ddḥact wa ɛawed wa tkessim can ad tcarḥem timesrayin. Lmuhim, kenniw iḥfeḍ Sidi Ṛebbi, tqadawem aṭas, ma teqqimem akid-neɣ, tqadas i aytmaten-nneɣ di YouTube, nhar 1100, tbarek Allah, ɛemmas wa tewwiḍ-aɣ. Aytmaten-nneɣ kadalik di Facebook, nessen illa tiwecca rxedmet, wa maɛa dalik, teqqimem akid-neɣ, wanita d ddalil belli Irifiyen umnen s Arrif, umnen s lqaḍiya, mamec qqaɣ daiman, wa din la d ij n ḥajet ad aɣ-tarr ɣa taddart, s uyenni, a kenniw iḥfeḍ, a kenniw inṣer, amsagar-nnex in ca Allah ad yiri nhar n jjemɛa, u tiwecca in ca Allah ɣa 10, akid-wem niri wa ǧi bu d live-inu, walakin ad tiri ij lmufaja'a, ḍfat-aɣ di ṣṣefḥa-nnex, la di YouTube, la di Facebook, tiwecca in ca Allah ɣa 10, ad qadawem ad tecnawem.